Nyang kamoe muliakan, ureuëng syik geutanyoe, gurée geutanyoe bersama, pimpinan dayah nyang mulia nyoe beserta ahli keluarga. Nyang geutanyoe hormati, Ummi dan para ananda semua yang tercinta. Nyang kamoe muliakan, bandum gurée-gurée kamoe nyang na di teumpat nyang mulia nyoe, para guru, para alim ulama, para pimpinan dayah, pimpinan balai pengajian, wabil khusus kepada gurée-gurée dayah, gurée lokal, baik nyang inong dan agam. Semoga geutanyoe bandum nyang sudah diperkuat Taala. Perlu dan sangat perlu kesabaran, rasa tawakal, itulah percaya diri yang sebenarnya. Pede tanyoe dengan ilmu, artinya percaya diri guru yang menentukan perilaku geutanyoe seorang guru, itulah ilmu yang pernah geutanyoe miliki yang bermanfaat, yang ka lheueh neubri oleh menguatkan geutanyoe, yang bisa mengajak kita untuk lebih bersabar dalam menjalankan semua tugas. Meunyoe bak gobnyan hana kesabaran yang tulus, sampai dengan kapan pun aneuk miet nyang geutanyoe peurunoe tidak akan pernah tahu maksud yang sebenarnya. Maka, nyan mukaddimah demi mukaddimah, bukan saya ingin menggurui, tetapi hanya berbagi cerita. Droeneuh punya lembaga, lôn pribadi juga pernah mendiami beberapa lembaga. Aturan di mana-mana lembaga agama tetap sama, maka taci coba lé geutanyoe melakukan yang sebenarnya. Semoga Allah memberikan pertolongan kepada geutanyoe. Nyang kamoe hormati Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet dan Tuha Lapan, serta tokoh-tokoh masyarakat, para pemuda, para ketua pemuda, dan segenap masyarakat nyang ka berhadir nibak malam nyoe. Baik inong ataupun agam, ataupun saudara-saudara geutanyoe yang tidak berhadir, tidak bisa berhadir, menghadirkan diri secara langsung, tetapi ikut ambil andil untuk mendengarkan, menyaksikan dengan media-media yang na daripada sahabat-sahabat geutanyoe. Terima kasih yang tak terhingga kepada mandum para yatim, baik yatim nyang na mantong di gampông, artinya yatim nyang jut-jut, ataupun aneuk yatim nyang ka mondok inoe i dayah. Dan kepada mandum para santriwan dan santriwati yang siap mengabdi, yang telah berjanji mengikrarkan di dalam hati sebelum saya tahu apa itu kehidupan, dan sebelum saya mampu untuk menyelamatkan kematian dalam iman, maka apapun alasannya, apapun kejadiannya, apapun risikonya, saya tetap akan bertahan, saya tetap akan menjalankan komitmen ureuëng. Wahai mandum santri nyang agam, komit ureuëng droeneuh, dalam arti komitmen ureuëng droeneuh, wahai para santriwati dan para ustaz dan ustazah nyang na dalam, nyang pertama, hai Teungku, adik-adik bandum dan para gurée-gurée nyang muda-muda nyang na inoe di dayah nyoe, tanyoe seubeutôi jih saban. Sama-sama na pernah taduek i dayah. Nyang jelas, meunyoe tabandeng ureuëng droe nyang na ikeue lôn mandum para adik-adik nyoe, awai lôn u donya, jak sampai dengan uroe nyoe lôn nyak mantong na dalam dayah. Artinya malam nyoe, nyoe tameuduek-duek di sinoe siat, sambil geutanyoe menunggu kapan itu hadiah akan diberikan kepada sang jawara. Di antara geutanyoe na yang telah mengikuti perlombaan, daripada geutanyoe yang berlomba sudah mendengarkan hasil daripada perlombaan. Ada yang mendapati kepercayaan untuk menerima bingkisan daripada gurée-gurée geutanyoe. Itu terima kasih daripada gurée-gurée tanyoe kepada geutanyoe. Nyang gohlom meurumpok juara, tapi droen ka lheueh neuikot lomba, maka percayalah, itulah yang terbaik dari Allah kepada geutanyoe. Nyoe malam nyoe nyak, dan kepada abang-abang lôn banmandum, para ayah dan bunda nyang kon ureuëng dayah, nyang ka neujak keunoe malam nyoe keunoe, nyoe meuáh beurayeuk. Kalau seandainya bak malam nyoe lôn leubeh le berbicara dengan kehidupan pesantren dibandingkan dengan masalah nyang na bak geutanyoe umum masyarakat, maka geutanyoe taakui acara bak malam nyoe adalah acara para santri. Salah lôn, meunyoe andai kata geuyue jak lôn keunoe neuyue peugah haba teuntang keuluh kesah, bagaimana jalan keluar, artinya bermusyawarah untuk leubeh seulamat bak taduek dalam dayah. Teukeudi eunteuk kadang bak lôn peugah nyoe leubeh mengarah kepada awak nyoe, kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn, abang-abang di mana pun berada, baik nyang trok keunoe ataupun hana, nyoe meuáh beurayeuk. Malam nyoe adalah acara penutupan musabakah yang diadakan di dayah dan untuk memulai kehidupan yang baru, pelajaran yang baru bagi aneuk-aneuk nyang na dalam dayah. Bék eunteuk neupike lé ureuëng droeneuh, kiban Abiya geupeugah haba ngon awak nyoe tok. Geutanyoe hék teutajak hana geupeugah sapeue keu masalah nyang na bak geutanyoe ureuëng gampông ataupun masyarakat. Nyoe meuáh beurayeuk that syedara meutuwah. Daripada keucewa awak nyoe, geutanyoe na watée-watée laén kadang untuk tapeugah. Teutapi bak malam nyoe, paling-paling treuk meu-20 minét kadang, insya Allah Taala kepada para santriwan santriwati dan gurée-gurée ataupun ureuëng syik-ureuëng syik kamoe nyang terkadang-kadang na pertanyaan nyang neuneuk teumanyong menyangkut perihal baik geutanyoe masalah inoe dayah dan geutanyoe masyarakat, na panitia teumpat neujok keureutah keuneuk teumanyong. Pertanyaan droeneuh, insya Allah di panitia eunteuk lé gurée-gurée tanyoe geupeuduek keunoe, meunyo jeuet lôn jaweueb, insya Allah tajaweueb, meunyo han jeuet tajaweueb, insya Allah na gurée nyang akan menjawab. Dan kalau seandainya ada pertanyaan melalui yang akan membaca, tanyoe turi supaya lebih selamat até geutanyoe untuk tapeugét droe, tapeusiap droe bak tawoe bak Allah Subhanahu wa Taala. Kepada bandum para santriwan dan santriwati yang geutanyoe dambakan. Yang ikut lomba juga lagée nyan, tetapi ingat adoe meutuwah, meutuléh daripada kitab-kitab nyang ka lheueh geupeugét lé para alim ulama, artinya kaedah-kaedah naseuhat yang berupa naseuhat yang neucok daripada asarnya para sahabat. Meunyoe kalamullah nyan ka teuntée neukheun wahyu. Meunyoe teukeudi haba ataupun kejadian perbuatan daripada baginda Nabi, itu namanya hadis. Tetapi perbuatan dan perkataan para sahabat dinamakan dengan asar. Kalau seandainya dari bukan kalangan para sahabat, qaumun min ba'dih, golongan yang hadir setelah para sahabat, ada para tabi'in, para ulama dan lain sebagainya, maka diistilahkan dengan wasiat ataupun mau'izah ataupun bahasa hikmah. Di antara bahasa asar yang pernah neuungkapkan oleh Saidina Ali karamallahu wajhah. Saidina Ali salah sidroe Khulafaur Rasyidin, orang yang sangat dekat dengan Rasulullah, dan bahkan beliau itu Nabi memberi gelar Ali, Nabi adalah khadinul ilmi, wa Ali babuha. Meunyoe lôn pintoe ileumé, wa Ali miftahuha. Begitulah pengakuan Rasulullah kepada Saidina Ali. Peue neukheun lé Saidina Ali bak neusikapi keuhidupan droe dalam dunia? Siapa pun kita, kita diarahkan oleh Allah, diperintahkan oleh Allah untuk selalu bermunajah dan berdoa. Meunyoe tanyoe umat Nabi Muhammad, hamba Allah, ureuëng Islam, ureuëng beriman, di ateueh peurintah Allah Taala nyang na dalam Al-Quran, tanyoe geuyue meudoa. "Ud'uni astajib lakum." Berdoalah. Kalau doamu telah benar, adabmu terjaga, doamu akan Aku terima, kata Allah. Saidina Ali juga berdoa. Tapi peue neukheun lé Saidina Ali lheueh neumeudoa? "Kalau seandainya aku berdoa kepada Allah dan doaku diterima, maka aku bahagia. Karena Allah telah mengijabahkan doaku. Dan bila aku berdoa, Allah tidak menerima doaku, aku lebih bahagia daripada Allah menerima apa yang aku pinta." Nyan inan beda tanyoe ngon Saidina Ali. Tanyoe lheueh tameudoa sigoe dua goe, tanyoe ka lheueh tameudoa meupadum-padum goe, meunyoe doa geutanyoe hi hana geuteurimong lé Allah, nyan tanyoe keucewa teuh. Saidina Ali kan meunan. Dan bék tapike lé geutanyoe, tanyoe nyang beutôi, kon. Nyang beutôi lagée Saidina Ali. Karena beliau lebih mengerti dengan perkara-perkara kehidupan. Saidina Ali neupeugah, "Lôn meunyoe lôn meudoa bak Allah, tiba-tiba doa lôn geupeutrok lé Allah, lagée lôn lakée meunan geubri, lôn bahagia," neupeugah. Pakon bahagia? Hai kiban bahagia lheueh talakée geujok. Tetapi Saidina Ali juga mengungkapkan, "Kalau seandainya lôn meudoa bak Allah, tapi Allah Taala han geuteurimong doa lôn, maka lôn bersikap, saya sependapat, saya berpendapat, lôn leubeh bahagia doa lôn han geuteurimong daripada Allah geuteurimong doa lôn." Itanyong lé ureuëng hireuen geuh. Sabab nyan beda ngon gob. Lé ureuëng laén óh watée hana geuteurimong doa, teuka geumeulakée hana geubi keucewa. Saidina Ali watée hana geubi bahagia geuh. Geutanyong lé ureuëng, "Kenapa engkau mengatakan demikian, wahai Ali? Adakah engkau tidak kecewa dengan tidak diberikan, tidak diijabahkan doamu oleh Allah?" Neujaweueb lé Saidina Ali, "Lôn hana kecewa dan lôn bahagia." Pakon bahagia? Meunyoe lôn lakée bak Allah geuteurimong doa lôn, sama dengan Allah memberikan apa yang aku minta, nyan ata lôn nyang geubri lé Allah. Ya Allah neubri lôn pulan, tiba-tiba geubri, nyan geujok lé Allah Taala ata galak lôn. Nyan inan beda. Tapi watée lôn lakée bak Allah, Allah han geuteurimong doa lôn, lôn leubeh bahagia daripada geuteurimong. Pakon droen leubeh bahagia hana geuteurimong deungon geuteurimong? Neujaweueb lé Saidina Ali, "Karena tidak diberikan itu bukan pilihan saya, tapi pilihan Allah. Aku mengharapkan Allah memberi, tapi Allah memberi jawaban, tidak diberi. Lôn leubeh seunang hana geubri ngon geujok. Pakon seunang hana geubri? Meunyoe hana geubri, nyan ka teuntée pilihan Allah nyang terbaik kepada lôn. Tapi meunyoe geujok lagée lôn lakée, nyan gohlom teuntée lôn ék lôn jaga lagée geujok lé Allah." Maka bak malam nyoe, hai adoe-adoe meutuwah, dan kepada mandum geutanyoe nyang mantong taduek dalam dayah, mengertilah, tidak semua yang kita harapkan sejalan dengan harapan. Hana sabe-sabe dalam udeb nyoe, hana sabe-sabe udeb geutanyoe, hana sabe-sabe harapan geutanyoe Allah Taala peutrok lagée harapan geutanyoe. Tetapi di saat hana geupeutrok lé Allah, bukan dalam artian Allah tidak mendengar, bukan dalam artian Allah tak sayang, tapi Allah Taala lebih tahu mana yang terbaik yang mesti diberikan untuk hamba-hamba-Nya. Nyan kon meucéh keu ureuëng dayah mak meunan. Bang, kon meucéh keu awak nyoe haba nyan tapeugah, adak geutanyoe lagée nyan cit. Maka oleh karena nyan, kepada teungku-teungku banmandum hadirin muslimin wal muslimat, kepada mak-mak dan ayah-ayah, abang-abang nyang droeneuh ka neucok pilihan untuk neujak intat aneuëk neuh u dayah, beurangkapat dayah nyang ka neujak ba, neujak keubah sajan para alim ulama, neujak titép aneuëk droen dalam komplek pelajaran ilmu agama. Untuk keberhasilan aneuëk geutanyoe dan keu geutanyoe adoe-adoe nyang ka trok keunoe u dayah, Maka sigohlom geutanyoe taduek lam dayah, sigohlom geutanyoe tamulai tabaca, tapeubuet, taikuti ata nyang na dalam dayah, sigohlom geutanyoe tajak leubeh jiôh, maka pikir-pikir kembali, cit ijtihad balek. Yang pertama, berhasil tidaknya seorang dalam setiap pekerjaan yang kita pilihkan selama di dunia. Cara pertama, untuk keberhasilan, kita harus tahu bagaimana cara, bagaimana kaifiat yang sebenarnya, supaya geutanyoe leubeh berhasil, supaya geutanyoe nanti di kemudian hari tak kecewa. Mandum teungku na ureuëng jak u dayah. Droeneuh nyang inong-inong, droeneuh nyang agam-agam, bandum tanyoe tajak keunoe na tujuan. Dan droeneuh mak, droeneuh bang, nyang ka neujak intat aneuëk neuh keunoe u dayah nyoe, ataupun hana aneuëk droeneuh disinoe, aneuëk droeneuh ka neujak intat bak dayah laén, itu juga bukan masalah besar. Tujuan tajak intat aneuëk u dayah keupeue? Dan peue maksud geutanyoe tajak keubah awaknyan dalam dayah? Berhasil peue han aneuëk geutanyoe? Ék malém jih peue han? Meunan cit geutanyoe nyang ka tajak keunoe u dayah, ék malém tanyoe peue han? Harapan geutanyoe watée phon tajak tanyoe beumalém. Dan watée malém keupeue? Beumeupeue. Lheueh malém geutanyoe keupeue malém nyan? Nyan pih beujeulaih. Bék singoh masalah ngon gob. Bék singoh meudaleh gob. Maka bahasa yang lebih mudah geutanyoe mengingat nyang geutanyoe peulaku nyoe, geutanyoe peubuet nyoe, acara geutanyoe adalah menyambut 1 Muharram ataupun memperingati tahun baru Islam yang geuboh nan dengan tahun baru Hijriah. Kita semua telah membaca kitab Khulasah. Kenapa tahun baru Islam? Berarti nyan bid'ah. Ni awak nyoe peugah bid'ah. Baru Islam, Saidina Umar. Meunyoe peugah wa kullu hadisin dalalah wa kullu dalalah finnar, peugah sahabat awak nyoe nyang galak-galak that peugah gob lam nuraka, ci yue peutamong nuraka Saidina Umar that. Ya. Bék ngon geutanyoe ya peugah tanyoe. Kita paham bagaimana gerak perilaku beliau. Mandum ureuëng nyan adalah orang-orang yang sudah dididik oleh Rasulullah pada masa-masa sebelum Islam berjaya. Mereka telah percaya Muhammad adalah nabi yang sebenar-benarnya. Ketentuan Allah itulah sesuatu perintah yang mesti dijalankan oleh manusia. Maka, nyang keu ureuëng agam-agam nyang jak hijrah, meunan cit ureuëng inong, ureuëng inong nyang jak hijrah, meunyoe gobnyan geuhijrah keu ureuëng agam, insya Allah watée akan geuberikan apa yang dia hijrah. Karena apa dia hijrah? Insya Allah Ta'ala, Allah akan memberikan harapan yang ada di dalam jiwa seseorang. Dan siapa saja yang berhijrah karena harta, insya Allah, Allah Ta'ala akan geupeukaya ureuëng nyang hijrah untuk harta. Kenapa? Karena Quran neupeugah makna hijrah. Ada beberapa ayat dalam Al-Quran yang menyatakan tentang perkara hijrah. Artinya sering tateumé dalam Al-Quran kalimat hajara ataupun kalimat yuhajiru, wa hajaru. Kedua-duanya selesai dilakukan oleh seorang hamba Allah imanan wahtisaban, karena Allah, karena Rasulullah, karena perintah Allah, karena menerima wasiat Rasulullah, tapeujak ata nyan karena perintah Allah, karena wasiat Nabi, maka Allah memberi balasan. Inna ardi wasi'atun. Tidak akan pernah dirasakan oleh orang-orang yang berhijrah. Allah tidak akan memberikan kepada hijrah. Allah tidak akan membalas kepada orang yang bermujahadah kecuali hidupnya lumpang sepanjang kehidupan dalam dunia. Bukan sekadar udeb leluasa, bukan sekadar udeb geutanyoe aman, tapi Allah Ta'ala akan memberi rezeki untuk mencukupi, pasti akan mendapati, innallaha la yukhliful mi'ad. Allah hana geuingkar janji dengan hamba-hambanya, lebih-lebih dengan ureuëng beriman. Ngon kafé Allah Taala hana geuingkar janji, apalagi ngon geutanyoe ureuëng Islam, geutanyoe ureuëng beriman. Yang dalil adalah Al-Quran dan hadis. Seberapa kekayaan yang Allah Taala berikan kepada Abu Bakar waktu di Mekah? Abu Bakar di saat beli sudah berada di Madinah. Padum kekayaan daripada Saidina Utsman bin Affan watée gobnyan mantong tinggal di Mekah, dan berapa jumlah kekayaan yang Allah Taala berikan setelah beliau hijrah kepada Madinah. Ureuëng nyan geuhijrah kon geujak mita kaya. Apalagi orang yang berhijrah karena Allah. Masalah perkara hijrah meunyo tapeugah han sép malam teuh, han sép jeuem teuh, han sép minét teuh. Pakon? Hijrah adalah salah satu sunnatullah yang geujok lé Allah kepada orang yang beriman. Maka untuk menentukan perjalanan geutanyoe biar mendapati kemenangan fid dunya wal akhirah, Allah memerintahkan kita melalui dengan sunnatullah dan melalui dengan syariat Rasulullah, mandum ureuëng beriman nyang beutôi beugeutem hijrah. Dan nyoe geutanyoe bandum, adik-adik ulôn tuan, para gurée-gurée bandum, nyoe tanyoe teungoh dalam masa hijrah. Meunyoe Nabi jameun neujak ngon sahabat, neujak duek u Madinah, apa alasannya beliau keluar tengah malam? Peue alasan para sahabat geuteubiet teungoh malam? Nyang inong-inong geutingku aneuëk. Jangankan membawa bekal yang banyak, terkadang-kadang pakaian pih hana sajan, tapi siap berjalan 17 hari 17 malam. 17 uroe 17 malam dalam perjalanan. 15 uroe 15 malam jak tok-tok. 2 uroe 2 malam gobnyan berada dalam wadi Madinah. Mereka bersembunyi dalam keadaan was-was, adakah musuh dari Mekah mengikuti ataupun orang Madinah menerima ataupun tidak. Nyan pertanyaan daripada ureuëng nyan. Dalam keadaan lelah, dalam keadaan serba kekurangan, bahkan sudah tidak memiliki apa-apa, tapi mereka tenang. Kenapa? Karena Allah memberi jawaban. Di saat ada pertanyaan daripada para sahabat, "Wahai Muhammad, apa jawabanmu kepada kami yang telah mengikuti jejak kerasulan dan dakwahmu? Keadaan kami pada hari ini, wahai Muhammad, dalam keadaan terjepit, dan kami ini bisa dikatakan darurat kehidupan." Watée di Mekah, Abu Lahab ka meuilanya buet. Beserta kafé-kafé laén meuilanya buet, meunan nyang geupeugah. Kon darurat militer, kon darurat beulanja, darurat kehidupan. Darurat iman. Iancam lé Abu Lahab, barangkasoe mantong nyang iteupeue ureuëng beuribadat lagée gaya ajaran Muhammad, maka akan ditanom udeb-udeb. Nyan ban ancaman. Lé ureuëng nyang na bak watée nyan geulakée mohon beu. Geulakée bantu bak Rasulullah, "Wahai Muhammad, wahai Rasulullah, na cit tanyong bak Allah Taala, meunyoe hana taseumayang ilée meudua lhée uroe jeuet, dang-dang aman." Kiban pertanyaan, permintaan, "Muhammad, na cit tanyong bak Allah Taala, pri seumayang meudua buleuen. Teungoh teuka aman taseumayang lom." Rasulullah teukeujot, pakon nyan permintaan? Pakon hana peue-peue laén dah? Neutanyong lé Nabi, "Hai keupeue neulakée pri seumayang?" "Nyoe Muhammad, droe hana teupeue kiban keujadian i luwa." Kiban man keujadian i luwa, Abu Lahab ka bri tanda rumoh kamoe mandum. "Meunyoe masalah hana makanan, mungkin kamoe bisa bersabar." Seudeh that Teungku. Nyang keujeuet bék brok-brok akai tanyoe. Bék brok itikeuet, bék brok até, bék hana muphom sapeue ka plueng. Sibuleuen hana gak saweue lé ma kamoe. Apura peubangai-bangai droe inoe deh, ka peumasyruak-masyruak droe. Tangan tuha bangai, ngi, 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 ngi. Agli. Pura-pura masyruak. Pura-pura plueng, meunyoe hana ilet lé ureuëng hana si. Ha, plueng lé bacut teuka na awak lé ka plueng tiga. Ha. Nyang kubé buet nyan filem awak kah mandum. Ha, peue keu inong ataupun agam. Sabab tanyoe inong agam beda masyruak. Ha, nyang masyruak mandum na. Nyan kan masyruak nyan, meusuruak. Jadi bék ka peukha-peukha patah pha kan tu. Jadi lé ureuëng nyoe geutanyong, "Ya, wahai Muhammad, nyoe hana si lé nyoe, hana si lé tamudeb. Aneuk miet nyang na bak watée nyan bayi-bayi, mak jih nyang beriman, ayah jih nyang beriman. Bayi ureuëng Meukah bak watée nyan nyang Islam, jangankan untuk memakan makanan yang normal, ie susu mak jih hana lé. Mengeringnya air ASI daripada ibunda ureuëng-ureuëng Islam. Pakon? Karena hana makanan. Makanan dan minuman hana, hana pat lakée. Jangankan lakée, ipeubloe pih han keu ureuëng Islam. Nyan dub brok akai Abu Lahab. Tapi ureuëng nyan mantong bisa bertahan. Geupeungeut aneuk geuh. Meunyo dalam kitab geupeugah, mak aneuk miet, bayi-bayi nyang na sajan geuh, neucok aneuk jaroe mak, neupiep. Neucok aneuk jaroe geucilét bak lidah mak, kan ka basah, geucok lidah basah geuculok lam babah aneuk miet. Ipike lé aneuk miet puténg di, ipiep. Karena ingieng ka basah. Hana klik-klik, aman. Nyoe keuh nyoe nyang geupeugah aman lillah. Allah Taala nyang peuaman. Meunyoe nyan masalah ureuëng nyan bisa geuteurimong. Tetapi nyang mengeluh para sahabat, "Paki, wahai Muhammad, meunyoe andai kata jiteupeue lé peureuté awak Abu Lahab kamoe meuibadat, lôn Muhammad meunyoe dipoh lôn mantong hana peue-peue. Wahai Rasulullah, meunyoe lôn mantong dipoh hana masalah, meunyoe diilanya lôn mantong hana peue-peue. Tetapi lôn hana siap andai kata mereka menyiksa keluargaku." Man pakiban geutanyong lé Rasulullah, "Nyang keu nyoe Muhammad, kamoe meujak bak droeneuh, kamoe yue teumanyong. Neuci tanyong bak Allah Taala, ék pri seumayang siat." Oh, mami nyan lôn hai kutanggung jaweueb keu Rasulullah. Nyoe bék ka ngieng cerita tok, ka ngieng ateueh droe ka han katem beudôh tuboh. Gadoh ka peungeut-peungeut arih uroe-uroe teuntu. Asai ka azan ka pura-pura tipék koyok keumbali. Khém hai. Sabab buet teukanyang lé. Ha, na nyang gabuek meutipék, itipék kolok jeupô kan? Koyok, meubalek. Roh nyang likiet weuteuk. Nyang akai awak nyoe. Jak u dayah, jamaah beu. Peugah jak beuet, trok u dayah jak éh. Watée geuseumanoe teungku klik. Peugah trok u gampông, lôn hai kuah beuet lé geuseumanoe siat. Neucit nyang bak aneuk pakon geuseumanoe kah gob hana geuseumanoe. Kon teungon ku ilôn. Meunyoe teukeudi teungon keuh, kon salah gob, salah jih. Kan ka lheueh geutanyong lé teungku watée geujak peudaftaran, ho kajak, kuah beuet. Óh watée geureumpok, kon ibeuet. Ibot. Balek-balek keudroe bilék, geuseupôt treuk, nyan hana salah gob. Tanyoe tajak u dayah tapeugah tajak beuet. Meunyoe jak beuet kan jak éh. Meunyoe teukeudi taéh nyang geutanyoe tak teuntang peuraturan gob. Tatamong lam lampôh gob, taéh lam bilék gob. Tamanoe ngon ie kulah gob, péng minyeuk teulat bayeue. Óh lheueh nyan meudawa lom ngon gob, óh watée geucok keusimpulan, salah gob lom. Nyan rab hi awak nyang lahé bak masa nyan i Meukah. Menjajah udeb. Neupeugah lé Rasulullah, meunyoe nyan ka tanyong, meunyoe nyan tanyong lé ureuëng droe, lôn hana jawaban. Kan bak droe Muhammad jitanyong lé bak Allah Taala, sabab Allah Taala yue seumayang tanyong. Kadang nyoe ngon keuadaan lagée nyoe Allah Taala geupeumaáh, teungoh teuka aman seumayang lom. Treun Jibril. Na treun Jibril peugah ba ngon Rasulullah. Karena Nabi gundah, hana geudong bri jawaban. Jawaban nyang geupeutreun lé Jibril dalam Al-Quran, "Ya ibadiyalladzina amanu, inna ardi wasi'atun fa iyyaya fa'budun." Muhammad, peugah teuh bak awak nyoe mandum, kheun Jibril. Muhammad, sampaikan kepada orang-orang yang telah beriman, "Ya ibadiyalladzina amanu," kata Allah. "Ya ibadi, wahai hamba lôn," neupeugah lé Allah. "Ya ibadallah, alladzina amanu, wahai hamba-hamba Allah." Nyang lé gata hamba Allah ka tapeugah droe beriman. Karena ada iman di dalam hati, akhirnya Allah mengakui orang itu sebagai hamba. Nyoe tanyoe nyoe tapeugah droe hamba Allah. Nyoe hamba ngon kon, ci ngieng ateueh droe geuh lé. Na taamalkan tanyoe peurintah Allah? Na taamalkan lé geutanyoe putra nani iman nyang ka lheueh geujok lé Allah? Meunyoe na taamalkan ata nyan, tanyoe nyoe hamba. Allah Taala neukheun, "Ya ibadiyalladzina amanu, wahai hamba lôn nyang ka beriman, Muhammad, peuingat sahabat awak nyoe, meunyoe beutôi dimeuiman. Arti meuiman nyan nyoe hana lôn peugah panyang makna iman bak ureuëng droeneuh. Karena ureuëng droeneuh ureuëng baca kitab, ureuëng droeneuh ureuëng beuet, ureuëng droeneuh ureuëng kalon matan kitab, ureuëng kalon Al-Quran, ureuëng kalon hadis. Kita tahu dengan makna iman yang sebenarnya. Kiban makna yang dimaksud dengan kata-kata beriman. Perintah Allah kepada yang beriman, "Inna ardi wasi'atun." Meunyoe umat gata Muhammad menanyakan, adakah ada alasan sementara waktu tidak melakukan ibadah? Ék jeuet meuseu teukeudi hana geuseumayang ilée, ék jeuet meuseu geupre seumayang ilée siat, karena darurat kehidupan lagée ureuëng nyan peugah. Memang kenyataan, han jeuet teubiet. Meunyoe ureuëng geuteubiet geujak meuduek-duek geujak peugah agama, nyan ureuëng nyan hana seulamat, akan diilanya seperti Abu Lahab. Allah memberi jawaban, "Inna ardi wasi'atun." Muhammad, peugah bak ureuëng nyoe, bumoe nyang geucipta lé Allah bukan sekadar bumi Mekkah sahaja. Kon Mekkah tok tanoh nyang ka lheueh geupeugöt lé Allah. Hai Muhammad, luwah that donya nyoe mantong. Meunyoe di Mekkah awak nyoe han jeuet diibadat, meunyoe di Mekkah awak nyoe han jeuet dipeuibadat kepada Allah, kalau di Mekkah mereka tidak bisa menjalankan perintah Allah, kalau di Mekkah mereka sudah tidak aman untuk beribadah kepada Allah. Allah memberi jawaban pada hari ini, "Inna ardi wasi'atun." Le that mantong tanoh laén, le that mantong gampông laén, le that mantong nanggroe laén nyang leubeh lagak daripada nanggroe Mekkah, nyang leubeh subur daripada nanggroe Mekkah, nyang leubeh beradab daripada masyarakat Mekkah. Fa iyaya fa'budun. Nyang peurintah Allah tetap geuyue jalankan beribadah kepada Allah. Allah tidak menerima alasan apapun dengan keadaan darurat kehidupan, kemiskinan, ketidaknyamanan, itu cuman alasan doang. Yang sebenarnya, mereka adalah hamba-hamba yang beriman. Kalau mereka beriman karena Allah, kalau mereka beriman karena amanahmu, wahai Muhammad, perintahkan mereka untuk keluar. Persiapkan kekuatan mereka. Keluar daripada negeri Mekah. Tinggalkan apapun yang telah mereka miliki demi iman, demi Islam. Karena kaedah kehidupan orang beriman, aturan yang wajib dilakukan lé ureuëng beriman, fa iyaya fa'budun, jalankan perintah Allah. Gét, Allah. Pribadi Nabi aman. Nabi hana yö keu Abu Lahab. Abu Lahab beuhe meulikot, até meukeue beuhe itu. Ha, meunyoe meulikot nyang peugah meunoe, peugah meudeh, meunoe kutak, meunoe kutrok, meunoe kucang. Teuka meunumpang Nabi, keuneuk kawoe Muhammad. Hana jeuet. Di likot lampôh jih, di lam peudeh trieng jih, di duek rapat nyoe gagah keudeh teuh meurumpok ngon Rasulullah. Awai Abu Lahab tanyong, "Muhammad na grah kah?" Bunoe pakat poh Nabi, teuka meurumpok ngon Nabi, "Muhammad, pane tawoe?" Hai jeuet. Nyang keu Abu Lahab nyan meunoe. Awak jahiliyah nyan kan? Na ka teu'oh lé kaum jahiliyah. Pakon Abu Lahab beungéh keu Nabi? Karena mereka takut hilang kekuasaan. Di saat kebenaran ka trok, na ureuëng terganggu kebodohan ni. Watée irasa terganggu kebodohan, meimé teuh fitnah, jak peugah Nabi Muhammad hana beutôi. Watée Nabi mantong hana geudakwah, watée Nabi gohlom geupeugah agama, nyan mandum ureuëng sayang keu Rasulullah. Bahkan mereka yang memberi pangkat Al-Amin kepada baginda Nabi Muhammad. Di saat usia Nabi gohlom jeuet keu rasul, watée Nabi gohlom trok umu 40 thon, watée Nabi neuletakkan, neutetapkan Hajar Aswad, maka awak Mekah memberi nama kepada Nabi Muhammad. Muhammad itu adalah Al-Amin, manusia paling terpercaya di ateueh rhueng donya. Pajan ipeugah Nabi Muhammad ureuëng pungo? Lheueh umu 40 thon. Até phon bèrèh. Itanyoe lagée nyan cit keujadian. Meunyoe teukeudi hana taganggu-ganggu ureuëng nyang na i lingkaran geutanyoe, hana tapeugah-peugah buet ureuëng nyang salah, nyan sabe-sabe geutanyoe bèrèh. Tapakat seumayang, nyan hana tabungéh geuh. Nyang bungéh geuh, watée tatham geuh nyan, hana tabi jumcua. Dakwah mengajak orang dalam kebaikan jarang kejadian. Orang yang diajak untuk berbuat kebaikan, jarang orang itu marah. Tapi mereka itu akan sangat marah kalau seandainya kejahatan mereka dilarang. Ci ngieng bukon meunan lam gampông. Pancuri tapeugah meuseudeukah, ibi hitung-hitung hana idroe bilée lé pancuri. Awak mé sabe, imeugaôi. Ya Allah, Teungku Nabi, ya Allah, bèk na bèk teupèh jaroe gaki, beuseulamat barang ulôn tuan, lazem meutulông 15 boh sak seumén keu seumeujid. Tapakat meuseudeukah awak bloe, awak meukat sabe, item. Hitung-hitung mengurangi dosa. Tapi nyang bèk tajak peugah, nyan nyang bèk ka peubuet nuraka lieh keuh. Nyan iteunak mat. Nyan ka paké tanyong jih. Meunyo tak tham buet jih nyan ka paké. Jadi Rasulullah, watèe gohlom trok peurintah Allah Taala untuk geudakwah, geuyue sampaikan amar ma'ruf nahi mungkar, karena akhlak Nabi göt that, mandum ureueng galak. Abu Lahab mantong ipeugah, "Muhammad nyan aneuk kumon lôn." Nyan adik, aneuk adoe lôn. Bapak nyang meurumpok, bangga Abu Lahab. Rata sagoe ipeugah, "Nyan aneuk kumon lôn. Nyan syedara lôn. Jih geuh akai lôn hana." Meunan jipeugah trang-trang, bangga ureueng Arab. Dengan kehadiran Baginda Muhammad, semua orang tersenyum karena tidak ada yang tersakiti. Nabi Muhammad kan? Nyang keujeuet na ureueng peugah umpama, walaupun nyan umpama nyang paling kecil. Kehidupan Rasulullah, mandum makhluk nyang na lam donya nyoe na kopian bacut sapo tentang kehidupan Rasulullah. Rasulullah pemberi manfaat, bukan pengambil manfaat. Rasulullah tidak pernah memberi mudarat, walaupun beliau itu dalam keadaan dizalimi. Begitulah kehidupan Rasulullah. Bak pisang. Na katuri bak pisang, ya? Nah, hai bak pisang na katuri. Bak pisang. Adak beurangkaban tatak, tatek-tek, tacang-cang. Jih meunyo golom muboh, udeb sabe-sabe. Nyang bèk tabeuet ukeue. Nyang bèk tajak kueh ba ai, tajak kueh ukeue-ukeue, tajak beuh. Nyang kiban neumuboh lom kai mé lé keurueng. Tapi bak pisang teungoh udeb, tacok parang itu takoh. Nyang itu biet ôn lom. Takoh lom, itu biet lom. Takoh lom, itu biet lom. Pajan baru hana itu biet lé, dan bak pisang nyan hana payah koh, hana payah poh, hana payah meunoe, hana payah meudeh, maté keudroe. Bak pisang maté lé muboh. Nyan ban gèt akai pisang. Teuk kuparék tham jan-jan kan. Gèt bak pisang ngon ureueng. Ya. Nek geutanyoe geukoh ôn pisang mulai uroe meumeugang sampai uroe raya gohlom geupiôh. Mulai phon mak meugang puasa geukoh bak ôn pisang nyan, sampai uroe mak meugang uroe raya mantong geukoh. Kon ôn icok geukoh, pucôk-pucôk keumah. Barô ineuk teubiet pucôk ka geukoh. Ka balot-balot timphan keudroe geuh. Tapi bak pisang nyan hana protes-protes jih. Iteubiet u laén, kakoh-kakoh ka teungoh itimoh u laén. Dan hana treb-treb, malam takoh teungoh beungoh iteubiet ju lom. Nyang kon ulok meunan droe jih akai. Ha, kon ulok meunan droe. Pajan ipiôh bak pisang nyoe, hana lé iteubiet ôn hana sapeue-sapeue. Ôn direusak, bak direuleuh, óh lheueh nyan ukeue dipih, hana lé icok ié lam taneuk. Watèe jih lé muboh. Tacok boh pisang, bak pisang nyang ka imuboh, takoh jantong nyan. Jih teutap boh nyan ibi keu geutanyoe. Pajan barô maté bak pisang, takoh boh. Tacok mu pisang, tacok parang, takoh mu pisang, tacok pisang meukarang ngon mu nyan tapuwoe u rumoh, nyan mulai teungoh beungoh pisang nyan ka mulai layée. Itanyoe kan nyang keuneuk peugah, ka han ék kamoe udeb lagak-lagak that, ka han ék kamoe udeb lagée bak pisang, asai bék lagée bak jeulatang mantong ka jeuet. Bék udeb tanyoe lagée bak jeulatang, soe nyang jak i sampéng tanyoe hana payah mat gatai keudroe. Meulanya buet rata sagoe. Ka hijrah nyang keuneuk peugah. Apa fungsi hijrah? Tujuan hijrah peue? Menyelamatkan iman, menyelamatkan Islam. Nyoe ureuëng droen geujak mé keunoe u dayah lé mak neuh maséng-maséng. Na nyang neulakée jak keu droeneuh, na nyang geupaksa lé keuluwarga neuh, Na nyang memang dia intat di syara neuh, droeneuh ka neutem jak, neutem ngon han neutem droeneuh uroe nyoe syara meutuwah ka trok dalam dayah. Na nyang neujak neuseutôt gob, na nyang memang pilihan droeneuh. Hai adoe-adoe meutuwah, tanyoe tateubiet i rumoh, reuncana tajak u dayah, dan nyoe ka trok u dayah. Nilai geutanyoe di hadapan Allah, nilai geutanyoe dalam pandangan Rasulullah, kita bukan manusia yang tidak pernah ada kesimpulan udeb dalam dunia. Geutanyoe lah manusia nyang nyan pilihan sebenarnya. Jadi bék gundah-gundah. Hana ubeuet yuem ureuëng jak beuet. Rayeuk that nilai ureuëng jak beuet. Nyoe pat kitab, ikeue lôn na kitab na padum-padum boh. Nyoe kitab nyoe gilong kan kuat seumeubeuet-seumeubeuet kubaca-baca keudroe ku. Keudroe lôn pribadi. Naseuhat keudroe teuh, droe keudroe. Kadang-kadang meunyoe teukeudi meunyoe mungken, meunyoe jeuet tapeugah bak gob tapeugah, sabab pakon droe teukalang gohlom ék taamalkan. Imam Al-Ghazali menggambarkan dengan bermacam-macam gambaran. Bahkan meunyoe takalon dalam kitab Sirajut Talibin, tidak ada alasan untukmu tidak suka kepada ilmu agama. Ureuëng nyang hana galak keu ileumé agama, ureuëng nyang han tem dong dalam dayah, ureuëng nyang biet-biet han geutem papah ileumé agama, maka kamu adalah manusia paling celaka yang pernah hadir ke dunia. Nyang kon lôn kheun, meunyoe peubungéh droe bék keu lôn, keu Imam Ghazali. Geupeugah lé Imam Ghazali keu ureuëng hana jak beuet ka hireuen geuh. "Maza bika, ada apa denganmu?" Geukheun lé Peter Pan na. Ha, lagu Peter Pan jameun, "Ada apa denganmu?" Nyan awai geukheun lé Imam Ghazali. Imam Ghazali hireuen geuh, ipeugah droe ureuëng jak beuet han item nyan hireuen geuh. Kah ureuëng peue kaméng, ureuëng, man peugah hana jak beuet, hana cit. Hireuen geuh lôn keu kah. Peugah jak u dayah jak éh beuet, trok, trok, trok keunoe u dayah jak éh, éh. Nyan Imam Ghazali hireuen geuh. Nyang kubé beuet kah kajak keudroe peue imé lé geunteuen. Ha, meunyoe imé lé geunteuen pakon trok keunoe u dayah hana meupat dong. Bak jak gagah keudeh, trok u dayah klik. Ayak duek sampéng kulah, ayak theut-theut ie lam kulah. Tanyong lé ureuëng, "Hai, peue kapeugah nyan?" Hana teu'oh-teu'oh. Ha. Klik, ie mata brek-brok rhot. Ha, tikui lam kulah. Ie lam kulah iboh, ie mata jih itamah keu ie kulah. Ayak bék kapeubangai-bangai droe, peubangai biet-biet droe. Kapike kah hai lé boh meunoe, kajak u dayah kajak klik, kapike kah na ureuëng peuseungab kah? Hana peue kajak klik. Hék keu kaklik pih kaseungab keudroe keuh. Igop hana impok peuseungab geutanyoe teungoh iklik droe i. Ayak mita-mita perhatian, yak peutahe-tahe droe, yak peugah-peugah droe lagée manok keunong taeut. Manok keunong taeut pih hana reumpok peureumeun ureuëng droe. Igop teungoh meutaeut droe. Jadi meunoe tanyoe tajak u dayah nyoe, tanyoe beugagah, tanyoe nyoe teuntra Allah, teuntra Rasulullah. Kiban neupeugah lé Rasulullah, "Man kharaja ila talibil ilmi kana kal mujahidin." Pangkat martabat orang yang keluar daripada rumahnya, orang yang keluar daripada kampung halamannya, dia berhijrah, meninggalkan sanak keluarganya. Takubah ma, takubah yah, takubah adoe, takubah dumpeue nyang na i gampông. Aneuk-aneuk tulo ban lheueh tadrop nyang ka tauroh bak gob. Hai rata-rata nyoe nyang ka berarti awak thon tulo i gampông. Nya titrok ma i gampông, nya hana yak tanyong nyoe tanyong jih. Hai mak, aneuk tulo lôn ka jipeugah haba. Nya rata ureuëng nyang mana ka jenguk-jenguk that aneuk tulo lôn, lôn keuneuk jak u dayah. Meunurot nyan piasat. Itanyoe óh watée ka tajak beuet Nabi neupeugah, ureuëng nyang teubiet i rumoh beudôh jak beuet, kana kal mujahidin, kalian itu bukan orang sembarangan. Kamu keluar daripada kampung halaman menuju tempat untuk menuntut ilmu agama. Kamu hadir bukan dalam permainan biasa. Kamu hadir bukan pada satu lapangan untuk berhura-hura, tapi geutanyoe tateubiet i rumoh tatreun dalam lapangan peperangan. Nyang geutanyoe nyan ureuëng treun lam seuh prang mandum, na keujeuet bèk teungeut-teungeut jaga. Ipasoe aneuk granat lam kolor han ka rumpok beuluwang. Iban jeuet keu teuntra teungeut. Até teungeut, até balée rumpok rot ie babah, meunyoe gadôh budé nyan hôi neujak. Óh até ipugoe timbang ngon-ngon, teugop-gop lom. Teuntra bangai, ai bangai, ai kok bangai. Meunyoe teukeudi tapeugah droe na biya mangat, na peugah hana teuoh deungon peurasaan kamoe. Oh, hai ka teuceuek awak kah. Tang-tang awai kah jak u dayah, keunan awai lôn theun deuk dayah. Iya, aneuk miet lawét nyoe teuh naseuhat bèk ka klik, bèk ka mawa. Hana soe peuseungam keuh, meunyoe idéh dayah Ruhul Mudi, meunyoe teukeudi hana lôn, na aneuk miet iklik. Nyang biasa hana lôn dayah kamoe dua ureueng. Lagèe su burung hon tajak. Kreu'a, kreu'i, teungoh-teungoh jak uroe na lagèe burung sitah tu. Lagèe burung hana empat empung. Na nyang puplueng-puplueng tah. Cok tah iwoe keunoe, ipuplueng keudeh lé ureueng ho keuneuk jak keuneuk woe, mampu kadang lom hana kutuho woe. Kiban ilèe ureueng. Jadi, 'oh watèe trok lôn, lôn tem peuseungam. Nyang ka kuat peuseungam pula laén kan ka sayang that. Sayang-sayang, tapi hana sayang-sayang that ramé that ureueng. Nyan meuntèe teukeudi ka lheueh kupeuseungam sigoe dua hai seungam nyang kujok péng kuyue woe. Hai, nyang pat péng, ya woe jak beuet bak ma keudeh. Tapi keu kah tugaih keu inoe peuseungam-seungam kah klik. Aneuk droe koh purba peuseungam kubah kula keundreuk. Meukam seungam. Na aneuk miet baroe hai dayah ban trok i. Nyati nyak beuet nyai rata jurông yak surak. Yak peugah bak mawa nyoe, yak peugah bak mawa jih, yak peugah bak teumuda nyoe, yak peugah bak macu jih. Iji peugah ineuk jak u dayah, padahai kon aléh yak mita seudeukah bak ureueng. Hai ureueng ka sayang keu ureueng gampông, keu ureueng jak beuet, geubi péng lé nek nyoe beuh, geubi péng lé nek jih bacut, ka trok u dayah. Gagah hai keudeh uroe phon trok. Na 3 minggu trok u dayah. Kai wawa tamé. Ie mata prek prop rhot bu tapi bu hai pajoh kupiah tajoh kupiah ithot. Tayue yak manoe peugah hana hugo pih. Pokok jih sapeue hai dek, deungon lôn tanyong hai, ka boh pue lé. Nyan teuh, deungon yak peugah bak ureueng laén, ka peugah bak biya lôn keuneuk woe dek. Peubuet, ija awak nyan peugah, "Jih biya lakèe woe dak, peubuet." Jih teuingat keu ayah hai. Oh, teuingat keu ayah hai. Oh, ayah hai ka. Peugah ayah jih ka meuninggai. Ka tanyong that bak jih, ipike lé jih ayah lôn mantong udép. Nang keucék bak peugah-peugah droe ni yatim lôn kupathoi lam pang. Awai yatim lôn yatim jih. Jih barô 100 uroe yatim, droe ka 12 thôn teungoh. Aneuk 12 thôn, thôn 2000 meuninggai ayah. 22 thôn ilôn hana kungieng ayah kulé. Yak peugah-peugah jih yatim. Nyan kutupuang bubek tinggai ilée droe yatim. Aneuk yatim pane na teungiek-ngiek ilée. Aneuk yatim ureueng carông-carông sayoe na kungieng na yatim empat na padum droe. Gam bèk ka peubangai-bangai droe keuh. Yatim miskin bukan satu alasan untuk tidak belajar ilmu agama. Bahkan meunyoe gata hai adoe meutuwah nyang yatim-yatim nyoe meu'ah. Lôn peugah beu keu aneuk yatim, droe keuh nyak meunyoe ka tem beuet ka ikot peurintah gurèe keuh malém kah deungon awak laén. Karena kekurangan bak droe keuh droe ka hana lé ayah. Terima kasih geutanyoe kepada Allah. Peue terima kasih ka geumaté ayah teuh. Peugah bak Allah Taala, "Ya Allah, alhamdulillah ka maté abu lôn." Bèk ka sesali meuninggai ayah, kon seunang meuninggai ayah. Artinya senang dalam satu segi, mungkin kita merasa sedih di segi yang lain. Putra teuma nyang terima kasih keu Allah Taala. Teukeudi meunyoe ayah tanyoe mantong na lam donya, gohlom teuntèe geutanyoe seulamat, kadang-kadang jeuet keu aneuk durhaka. Nuraka lieh teutinggai. Meunyoe meuninggai abu teungoh tho teumeureuka, lam mata jeurat han teumeureuka. Hana kekurangan tanyoe aneuk yatim. Rasulullah yatim, bahkan yatim piatu lom. Allah Taala sikan neutu'oh atô. Allah Taala leubeh tahu mana yang terbaik kepada geutanyoe. Lôn nyak juga yatim, teungoh lôn beuet jameun yatim. Na adoe lôn yatim-yatim cék-cék. Teungoh lôn beuet droe payah lôn peubeuet adoe. Payah lôn peutimang mak lôn lom gampông. Watèe nyan lôn gohlom deuh saho. Hana keuhidupan sapeue, hana tateupat peugah. Dan keuhidupan nyang na bak watèe nyan kon lagèe uroe nyoe. Meuninggai ayah lôn jameun teungoh watèe konflik parah di Aceh. Lam masa-masa keuneuk-keuneuk darurat militer, jra that-that. Hana tadeuho jak, hana tadeuho taju, hana tateupat peugah. Dalam keadaan nanggroe berkecamuk peperangan. Saho hanjeuet tajak, udép dalam keadaan yatim, tetapi Antap ngon malam nyoe, alhamdulillah, mantong geupeupanyang umu lé Allah. Bèk susah, bèk gundah. Nyoe tanyoe nyang ka tajak beuet nyoe kon tajak maén keunoe. Tajak muprang. Nyang nan muprang kon maén-maén. Inoe dayah teungoh geulatih tanyoe jeuet keu teuntra Rasulullah. Kon teuntra biasa. Tanyoe teungoh geulatih inoe dayah jeuet keupada para mujahidah. Kon pasukan inong balée. Ya agam-agam mujahidin, ya inong-inong mujahidah. Bék gadoh kaboh-boh ceulak inoe dayah. Ka beuet kamoe ulang. Bék teungoh manyak-manyak, teungoh na ureuëng peubeuet. Ka hawa keu lakoe. Nyang agam-agam hawa keu peurumoh, teungoh jeuet keu aneuëk gob ka hawa na aneuëk droe. Oh watée geujok aneuëk lé Allah Taala, iklik aneuëk mo geutanyoe. Pakon hana carông-carông? Kal mujahidin fi sabilillah, orang yang keluar daripada kampung halaman menuntut ilmu agama, nilaimu di hadapan Rasulullah adalah mujahidin. Kita ini orang sedang berperang. Dan posisi beugét. Latihan beubeutôi, bék roh meutimba ngon. Deuk-deuk droe lam prang biasa, dai tanyoe nyoe kan jak meu'en, ka jak piknik, jak muprang, ka jak culok-culok lincah keunoe dayah. Bék ka pike kah trok keunoe dayah nyoe jak meu'en-meu'en, grob keunoe, grob keudéh. Hana meupeue-peue, ka pura-pura klik, ka meunoe, ka meudéh. Meunyoe teukeudi bit gadoh tamoe-moe pajan tareumpok beuet. Tanyoe teuntra hana cengeng. Bék lagée lôn peugah bak Ibu Loh na. Ibu Loh di dayah lôn. Iklik 7 uroe 7 malam di tigam nyan. Beutôi-beutôi iklik, ipuplueng taho ya ijak. Até trok jih u dayah hana lôn di dayah, lôn ipai Labuhan Haji. Lôn jak bak acara ulang tahun Abuya Muda Wali. Jadi lôn woe dayah. Lôn woe dayah, lheueh tuboh trok dayah. Teungeut lôn that, lôn mudah lôn ai. Poh 10 hana sang nyang sangkon bak punyueng lôn na ureuëng klik di sampéng bilék. Soe aneuk manyak, pane ureuëng nyang ipoh teungoh-teungoh cok uroe latée. Lôn beudôh lôn teubiet u luwa, meumata lôn hana lôn rhah, lôn luwa lôn jak jeungoh. Meuntang-meuntang mumang hai cukup jiôh tawoe. Pat aneuk miet klik. Hana deuh lôn ngieng, lôn beudôh lôn treun u yup luwa jeungoh. Ibeudôh iplueng jak wa bak ieng lôn, abéh eu neupuwoe lôn. Pane aneuk manyak nyoe ya dek, soe mé keunoe. Oh, that ipui mé lé ureuëng. Iklik meuthok-meuthok. Kutanyong ilôn, hai kah soe mé keu keunoe? Ilôn uroe nyang geumé lé mak, kupeugah hana reuncana kujak. Ka jak salah mai. Awak watée gampông ipeugah lé ureuëng han beungoh uroe lheueh suboh jak intat bak mai. Ya awak kah lagée nyan cit. Phon jak u dayah, sibok gob-gob. Meunyoe jiôh gampông jak intat lé ureuëng gampông, gohlom puléh mumang gob jak intat geutanyoe. Ka trok tanyoe gampông. Ureuëng jak intat gohlom trok geuwoe teuh geubloe-bloe eungkôt di pasai. Ya awak kah ka biyueng peumanok lé rumoh. Han dige geuh, dige teula. Maka lé geutanyoe tacok sikap beubeutôi. Nyan jih 7 uroe 7 malam iklik. Hana soe peuteungab nyan na lôn peuteungab siat nyan teuka hana igob baik peureumeun lagée haba tapeugah bunoe. Uroe nyoe jih ka ipeugah lé Ibu Loh, trok namiet barô laén. Trok namiet barô laén iklik ubé raya. Ijak Ibu Loh ipeugah, hai ka beutike ka klik dayah. Nyan dukah klik nyang hana meutakira pih. Idroe kukon, kucok tah lam bilék jih, kupuplueng u bilék jih. Nyan na tangieng kulucut. Kophor bak jaroe wie ihu ateueh tanoh. Kosmoh bak jaroe uneun hôi jak i babah. Bantai bak geuieng, lagée ureuëng ipicrok lé teuntra. Tanyong lé ureuëng ho keuneuk jak ka, kuna woe lôn. Ma peugah hana ka woe, hana kutuho woe. Ai ubit imenda. Dudoe ipeugah, ilôn 7 uroe 7 malam kuklik hana soe peuteungab. Kuklik keudroe peuteungab keudroe. Ka padé kée bék ka klik lé, peugah hana soe peureumeun. Iya aneuk manyak nyan yak klik. Lhée geu dua geu ilakée idin lôn bila. Bék hana sosial sagai. Ha, bék tan sai tayong hana perasaan. Ha? Ha, sabai meunan ipeugah biah nak tengok perasaan tu. Ayah, udeb lam donya nyoe, kita dalam persahabatan jangan bawa-bawa perasaan. Ha? Ya kan? Tanyoe udeb lam kawan ramé, jangan bawa perasaan. Ha, kita persahabatan. Yang namanya sahabat itu sifatnya zahiriah. Dalam persahabatan, yang berhadapan adalah anggota zahiriah, anggota badan. Masalah dalam persahabatan, jangan bawa perasaan. Kecewa, hana soe teupeue. Hana peue-peue tanyong ka weueh. Duh, hana peugah bak weueh. Pakon peugah, hana iboh yum lôn ngaji. Bak hana boh yum, lheuh padub yum. Padub teuma yum kah ngat taboh malam nyoe. Ha. Hék teuh tapeukhém-khém tan. Ijih até peureulée jih tajak, tanyoe até peureulée tanyoe mi peureumeun han. Nyan ban-ban lah. Hana jih dalam udeb nyoe, dalam persahabatan jangan bawa perasaan. Nanti kecewa yang tersakiti akal dan pikiran. Kecewa geutanyoe. Masalah udeb lam dayah sit biasa, nyang nan mantong teuntra, nyang nan teuntra sit gasa jih. Gasa-gasa lam. Jak u dayah, jak latihan ngat jeuet keu teuntra Allah, kon jeuet keu bencong. Bèk hana peue-peue ka latihan bencong nyan, kan inoe dayah. Jak bak salon keudeh. Ha, pakai subang-subang ya agam ju. Ha, nyang minta rok-rok bukah saboh tu ju nyan. Bèk klik-klik. Dai tanyoe tajak keunoe tajak muprang, jaga posisi nyang aman. Pat geuyue duek teungku duek, kita prajurit. Yang namanya prajurit dididik, didoktrin untuk menjadi seorang tentara. Maka jangan coba-coba kamu membantah. Selama kamu masih menjadi prajurit, tidak berhak untuk berbicara. Kalian hanya untuk menjalankan perintah sahaja. Nyan prajurit, hana teng-teng pakon. Putra nyang geupeugah lé gurée, siap dan. Geupeugah teungku nyoe glah pulan royong, gét. Nyoe glah pulan na jadeh royong ié beuet, jeuet. Nyoe ka poh 11 ka jeuet ié, gohlom teungeut. Lapor, nyang penting beuteugah geutanyoe, nyang bèk meuwét-wét. Meugitha-githa, meugitha-githa hana pat deuh. Nyoe itamong thon Muharram nyoe, nyoe ka Muharram nyoe. Kubah akai brok, cok akai gét. Dan geutanyoe nyoe geupeuhijrah lé ma teukeunong u dayah. Geujak kubah geutanyoe dalam dayah. Nyoe dayah nyoe nyan kan pura-pura gambarannya. Nilai bak mata tanyoe boton, nyoe musala. Dubna abéh péng bak geupeugét nyoe. Dubna abéh péng bak geupeulaku nyoe. Tetapi yang melakukan hijrah lagée hijrah geutanyoe, bukan kita duluan. Ashabul Kahfi, lihatlah sejarah mereka. Ashabul Kahfi teungoh malam, poh 3 malam, poh 2 malam, geuteubiet dari gampông jak tamong lauteun. Dengan kampung yang berbeda, mereka tidak pernah kenal dalam perjalanan. Hana peugah-peugah ba, jak ju maséng-maséng. Até wéh-wéh gundah. Teumakot nyang bahwa ngon nyang meureumpok bak teungoh glé nyan adalah utusan Raja Dikianus. Hanya di tengah hutan belantaralah mereka baru berbicara. Baru geuteupeue lé ureuëng nyan droe geuh saboh tujuan, watée lheueh meureumpok ngon ureuëng meukeubon nyang na asée sajan geuh. Duek-duek peugah haba, dudoe jak mita guha nyang aman. Hai nyak, lôn peugah lom, wa yuhajiru, mereka berhijrah. Kenapa tujuan berhijrah? Hanya untuk menyelamatkan iman dan Islam. Berapa lama mereka tinggal dalam satu gua nyang geuboh nan guha Ashabul Kahfi? Berapa lama mereka tinggal di situ? 309 tahun. Ada yang mengatakan 313 tahun. 313 thon geuéh. Hana pernah merasa lapar. Jaga geuh poh 11. Ban geubleuet geungieng u luwa, mata uroe mantong dub bunoe. Nyang bunoe, nyang bunoe geutamong geukeurau geukira. Geubeudôh éh lom. Hana deuk-deuk. Geukalon asai babah pintoe mantong deungoe. Na padum-padum goe geubleuet-bleuet jaga, geubleuet jaga, geubleuet geuéh, geuéh, geubleuet geuéh, geubleuet geuéh, geubleuet. Teugeungieng mantong lagée-lagée thot. Mandum meunan. Geubeudôh éh lom, geukira awai meunan. Jaga geubiet-biet geukalon asai bak pintoe guha tinggai tuleueng. Bulée-bulée ka gadôh. Nyan barô hireuen geuh. Maka ureuëng nyan geuteumanyong lagée ceurita dalam Al-Qur'an. Dubna treb geutanyoe taistirahat. Na nyang peugah, "Hai pane, barô 2 jeuem." Peurasaan lôn hai tatamong poh 8 nyoe barô poh 11. Jeuem tan. Hai geungieng keudeh u luwa. Jadi meunyoe lagée nyoe keujadian, mana saya nyan bakal meunan? Nyang pih hana muphom lôn. Geujeungeuk keunoe, geujeungeuk keudeh, hana deuh sapeue. Di geukalon hana perubahan, pisang guha mantong lagée thot. Wajah mantong lagée thot. Hana nyang tuha, hana nyang meujanggot, hana sapeue-sapeue. Meunyoe teukeudi, meunyoe teukeudi kon Allah Taala nyang jaga, 300 thon hana geucuko janggot, ci bayang ena ka trok janggot meutuah. Nyang ka meuhu-hu, ka meucut-cut, hana geuploh droe geulé. Tapi hana nyan. Itulah nyang neukheun, "Fallahu khairun hafidha wa huwa arhamur rahimin." Allah bisa menjaga. Sebaik Geujak geujak meubloe. Geumusong-musong, geujeungok-jeungok, na ureuëng turi, geupané meuturi ureuëng lom 300 boh, 30 boh keuturonan tapi maté ureuëng. Tok ureuëng nyan nyang na tinggai. Dikianut, jirat-jirat di ka gadôh. Ka meugantoe peuradaban. Geucok péng geumeubloe. Watée geumeubloe hireuen keu ureuëng. Péng masa Belanda. Lusa tameubloe ka han lagot lé. Péng jameun. Lé ureuëng meubloe, geungieng ateueh ureuëng, geungieng ateueh péng. Lé ureuëng meubloe, duek jantong geuh, peue turi droe peue puhan. Geutikui lé. Kan nyoe padub ruti nyoe geutanyoe. Geungieng ateueh ruti, geungieng ateueh ureuëng, geungieng ateueh péng. Hireuen geuh, pat geureumpok geuh péng nyoe. Nyan ureuëng nyan geudeungoe seujarah na péng jameun nyang dari méuh langsong bak masa Raja Dikianus, maka ureuëng Meukai geuteumanyong, "Dari pat droeneuh reumpok péng nyoe? Hebat that droeneuh! Nyoe yum péng droeneuh kon sikét ruti. Musen-musen ruti-ruti ureuëng-ureuëng jaga nyoe se mau geuba." Nyang ka hireuen geuh lom. Kiban neupeugah rot? Hai lôn keumeubloe biasa sikrek ruti sineuk péng nyoe. Boro jéh geupeugah, meunyoe lawét nyoe, meunyoe ubit lagée nyoe péng, meunyoe péng nyoe neumé ubit nyoe, nyoe ubit na ruti lôn musen-musen lôn-lôn pih kukeureuja bak droeneuh. Baru hireuen geuh, boh ka nyoe ka meunan geuh. Neubi ruti duek nyang neujok, péng nyang neucok ju keudroe. Han geureumpok lakée terima kasih lé ureuëng meukat. Cok ruti lé ureuëng nyan geupuwoe teukeudeh lam guha. Geuceurita teuh ideh, kam pikeran geuh lom. Kiban ilée ka geutanyoe nyoe. Nyoe peue udeb keudua lé kiamat nyoe. Pakon hai kutreun u gampông hana ituri teuh lé ureuëng geuh baji. Man pané si ruti droeneuh, ata kubloe hai péng meunoe. Meunyoe jeuet keu masalah peue, geupeugah lé ureuëng meukat, ruti-ruti, musen-musen, tupông-tupông, ureuëng-ureuëng, mantong leubeh péng geupeugah. Nyan ka geuteumanyong. Lom-lom, lom-lom woe u gampông, rupanya mereka sudah lama tinggal dalam gua. Nya, nyoe tanyoe guha modern. Nyoe guha Ashabul Kahfi nyoe. Guha modern, geujak thom lé ma keu keunoe bèk icok itangon. Bèk kawa-wa. Nyoe geujak thom tanyoe keunoe ngat seulamat iman, ngat seulamat Islam ka beuet beubeutôi. Tanyoe teuh muprang keunoe kon teuh maén. Nabi neupeugah, "Wa iza mata, mata syahida," maté teungoh ka beuet syahid. Karena tanyoe maté lam prang. Tanyoe nyoe hijrah, artinya meninggalkan kebiasaan yang biasa. Kebiasaan yang biasa di gampông tanyoe hana tabeuet, hana taibadat. Tanyoe hana toe deungon Allah Taala, hana taat. Maka trok keunoe u dayah geupaksa-paksa tanyoe beutatem ibadat. 6 thon geujaga geutanyoe deungon peuraturan. Glah tujoh geupeubeubaih bacut geuneuk ngieng ék na ka jeuet teuk. Maka lé geutanyoe harôh sadar diri. Hai aneuk meutuwah, hai adoe meutuwah nyang inong dan agam. Meunyoe ka tanyong lé awak droe keuh, "Ék malém lôn meunyoe lôn beuet Abiya?" Malém ngon han malém aneuk meutuwah kon bak kah. Kon bak gob. Bak soe cit? Bak até. Meunyoe tatanyong bak babah sabe peugah lôn hawa malém. Até geutanyoe pakriban. Maka meunyoe bunoe tatanyong, bagaimana cara untuk mendapati ini? Artinya kita punya cita-cita. Meunyoe ureuëng droen jak beuet keunoe u Krueng Lintang, sama dengan ureuëng droen hawa neuh. Óh watée rayeuk droen singoh, watée droen ka dewasa, watée droen ka tuha, droen hawa neuh nyang agam-agam beulagée abu jameun. Kiban abu, meunyoe ureuëng droen hana neuturi abu, ayah droen geuturi abu. Abu adalah seorang ulama karismatik. Bahasanya tegas, pembawaannya biasa, tetapi di saat beliau diajak untuk berbicara, tidak pernah beliau diam dalam permasalahan yang ada. Nyan abu, meunyoe beungéh geuh ngon tungkat geupoh ureuëng. Ayah droen gak mé droen keunoe, hawa geuh droen beulagée abu. Oh, neukheun droen. Man ék jeuet lôn lagée abu. Nyan jeuet han jeuet bak droen. Meunyoe droen hawa neuh beulagée abu, jak beuet beulagée abu jak beuet jameun. Jameun beulagée jameun abu jameun. Ngieng kitab beulagée kitab abu, ngieng abu jameun. Insya Allah Taala, Allah Taala akan geubri tanyoe lagée abu. Tapi meunyoe tanyoe hawa teuh beulagée abu, beu-o lagée abu droe di gampông, nyan jeuet teuh. Hawa di nyoe beulagée abu, beu-o lagée abu droe di gampông. Ya, maté ya. Teukeudi maté teungoh tabeuet syahid karena maté lam prang. Meunyoe hana maté bagi, wa iza ada, ada bi ajran azima wal ghanimata. Meunyoe hana maté, tareumpok woe gampông, malem geutanyoe tapuwoe ileumèe, Allah Taala geubri pahala. Taseumeubeuet lé geutanyoe geubri pahala, geutanyoe geubri pahala keu ma, geubri pahala keu yah teuh. Wal ghanimata. Masalah péng beulanja udép watèe ka trok u gampông. Hana payah tanyong lôn pat kumita péng singoh. Wal ghanimah. Ureueng nyang meunang dalam peperangan pasti mendapatkan harta ghanimah. Karena lam kitab geutuléh harta ghanimah keuh. Man padub geujok harta ghanimah keu kamoe, Abiya? Padub na habéh pangkai keu bak ka beuet. Meunyoe na habéh péng geutanyoe seukian, maka Allah Taala akan geubi dengan lumayan. Teungoh tabeuet tanyoe han kaya, nyang hana peue nyang meulumpoe beukaya, hana peue kaya hue-hue ka meukat-meukat mi goreng, ka meukat hai gogo han kaya keuh. Hana geuyue meukat kah inoe, geuyue beuet. Hana peue cuba-cuba mita péng inoe dayah, hana kaya. Beuet tan, jeuet han, kaya tan. Pakon ureueng jak beuet han jeuet kaya. Dan berterima kasihlah geutanyoe jeuet keu ureueng gasien. Nyoe Allah Taala cukup sayang keu geutanyoe, di antara hamba nyang geusayang lé Allah. Nyang na dalam donya nyoe teumasok geutanyoe. Di antara hamba nyang geusayang lé Allah Taala nyang na di sinoe adalah ma tanyoe, yah tanyoe, keuluwarga tanyoe. Intan teuh sayang Allah Taala keupada geutanyoe, Allah memisahkan kita daripada kehancuran dunia. Geulah tanyoe lé Allah. Allah telah memisahkan kamu daripada musuhnya Allah. Donya nyan musoh Allah. Lam hadis Nabi neupeugah, "Ad-dunya wa ma fiha mal'unatun." Donya ngon asoe donya, meunyoe bersifat donya semata-mata, maka itu terlaknat. Allah Taala hamé geungieng. Makhluk nyang paleng geubenci lé Allah lheueh geupeugöt adalah donya dan asoe donya nyang sifatnya hana nilai akhirat. Geucok geutanyoe lé Allah geujak mé keunoe dayah meulalu deungon pilihan orang tua, deungon pilihan geutanyoe pribadi. Hai aneuk meutuwah, meunyoe hawa keu malem nyak kan, bèk ngon tuboh keu kapeugah. Ngon até. Sebelum kamu berhijrah, sebelum kamu mengajak membawa anggota tubuhmu, maka hijrahkan dulu hatimu. Até lé tem jak. Tapi meunyoe badan di dayah, até gampông, ka jeuet ka woe. Hék gob. Nyoe, badan di dayah, até gampông. Kitab buka. Deuh, hana. Teugi ulang teungku, hai ka ulang dah. Hah? Lôn deuh. Até teumpat deuh jak-jak. Beuet keu lintang, até keu lam simpang. Nyan hana peue tatareh ka punyueng nyang beutadan han dideungoe. Lôi. Itanyoe sigohlom tamé badan mé até, lé até ka item duek inoe, item. Meunyoe han item até, payah paksa. Peugah bak até, até, nyoe kupeugah bak kah. Bèk kalawan lôn. Musibah teumandum treuk. Nyoe kon kah tok musibah. Ma-ma kèe habéh. Sabab mak ngon yah geutanyoe, meunyoe tanyoe hana berhasil tatapati agama, mak ngon yah geutanyoe tamong nuraka. Hai nyak, bèk gara-gara awak kah na inoe gurèe-gurèe keu tamong nuraka bèk. Meunyoe gurèe geutanyoe gagal geudidik geutanyoe, ma tanyoe 100% geupeucaya geutanyoe geujok bak gurèe. Lé gurèe geuilah daya geupeubeuet geutanyoe, tapi kah ka khianat, maka gurèe geutanyoe nyoe akan ikut mengambil bahagian singoh uroe kiamat. Geutimplak lé Allah Taala singoh. Pakon geupeubeuet awak droe kah hana malem. Dan bèk kalawan-lawan gurèe. Ureueng lawan gurèe durhaka. Walaupun tanyoe uroe nyoe ka carông, adak beurangkaban tanyoe aneuk leubeh kaya geutanyoe ngon yah teuh. Hana pat nyak tabayeue ata yah teuh. Bèk lagèe aneuk durhaka na. Tanyoe udép teuh lahé lam donya nyoe ngon gara-gara na mani yah teuh. Bèk teuh ka na mani droe teuh, ka reuncana talakèe timang mani yah teuh. Nyan aneuk kurang aja. Talawan abu, talawan ma, talawan yah teuh. Hana ka teupeue kah, ngon gara-gara na lôn na kah. Nyan ie mani lôn lam tuboh kah, padub na ie mani droeneuh, ci timang ngon kujok pulang. Na aneuk nyang lagèe nyan, ya inong-inong lakèe bayeue ie susu ma. Sabab ka na ie susu droe teuh. Ha, teungku durhaka teuh. Bèk talawan gurèe teuh, beurangkat sawoe gurèe geutanyoe nyan gurèe walaupun uroe nyoe ka carông geutanyoe. Uroe nyoe ka malem tanyoe, tapi tanyoe jeuet that tanyan gara-gara na gurèe. Maka bèk talawan, durhaka. Dan lôn amanah bak awak droe ka saboh treuk neuh. Meunyoe peureulée beubagaih malem, meunyoe peureulée bék na masalah sapeue dalam dayah, jangan bawa masalah kalian di dalam lembaga pesantren. Kalian bermusyawarah dengan orang tua di kampung halaman. Bék. Masalah awak kah bék lapor-lapor bak ma kah. Masalah awak kah inoe dayah bék lapor-lapor bak ayah kah. Pakon, ureuëng gampông hana geutanyoe deungoe haba geutanyoe. Dan bék kapeungeut-peungeut ma, bék kapeungeut yah, keu masalah kadang hai kadang bék kawoe pokok jih. Teukeudi kaneuk plueng, bék kaplueng, kamita taloe ka ikat droe keuh. Saban treuk hana teuthée, masyru'. Ha, plueng pucut-pucut, ék pageue, teudeung lé ureuëng kupeugah keudroe pageue hana kuthée. Imé ku ureuëng nyan. Ha, meujén ku. Aneh meujén, kah plueng jén meudaleh. Bungéh jén meujihu-hu keuneuk malam baru ka teupeu droe kah. Nyang hai sakét até jén. Peue paléh jén keu manusia. Jih plueng kée meudaleh itu kah. Kon. Nyang hana seumayang geutanyoe, nyang meudaleh jén. Tanyong lé teungku peugah hana ka jamaah, pane teungku i dayah aku tanyong. Bunoe kah mah na trok hari bilé kah, ka lheueh trok, ka lheueh peugah tiga, i dayah aku lé jén teungeut lom. Nyan jén nyang ideungoe ikheun, meuleumpah paléh kah. Kah éh kée meudaleh. Bék lah, pane jeuet kurang aja teuh, bék trok keunan. Tanggong jaweueb, beugentleman bék. Keupeue tapeudaleh keu jén teuh nyang bak droe teuh. Sakét até jén. Bék tajak kheun, lagée jén kah, nyang bungéh jén keu lagée ureuëng kah. Sabab wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Jén ngon ureuëng saban. Sama-sama geuibadah lé Allah Taala. Na nyang batat, na nyang tungang, na nyang hana. I Nabi ka lheueh neupeugah, teungoh tajak beuet tanyoe han malem, na ka tujak, teungoh tajak beuet tanyoe memang hana jeuet tasapeue lom dan treb bak malem nyoe. Oh, watée teungoh tabeuet geutanyoe han kaya, na ka tujak han kaya, watée ka malem. Nabi geumeudoa, "Ya Allah, umat lôn nyang ka neubri iéleumé lé Droeneuh, meunyoe iéleumé nyang na bak jih beureukat meunurot neubri lé Droeneuh, ya Allah, neupeubeureukati iéleumé jih, ya Allah. Meunyoe umat lôn ka malem, neupeukaya, ya Allah." "Wa aghniyal ulama min ummati." Ya Allah, kayakan ulama daripada umatku. Geutanyong lé Allah, "Hai Muhammad, keupeue kajak lakée droe keuh? Keupeue kajak lakée droe keuh? Lôn kupeukaya umat gata meunyoe ka malem." Ya Allah, meunyoe jih ka malem ka ituri nyang teuh nyang payah ipeubuet, nyang teuh nyang payah ibantu. Meunyoe hana neujok péng, ya Allah, ngon peue nyoe peulaku? Gét Muhammad, nyan, nyan peumintaan droe keuh. Nyang ka jeuet ureuëng malem-malem kaya gadah na geujak tho. Duek-duek keudroe. Ureuëng gampông iri aju-aju. Pane péng ni, pane pulan, pane puléh. Geutanyoe ka lheueh tabeuet lam Quran, "Wa may yattaqillah yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Barangkasoe mantong nyang takwa keu Allah, masalah geupeuglah lé Allah, hareuta lam donya geubri lé Allah seucara mudah tanpa keurija. Nyan kan tanyoe peugah, Allah Taala peugah, "Eh, mangat hai gata nyan." Nyan hana mangat peugah kajak u dayah Maikah. Ureuëng nyan tiga jok lima ka kaplueng. Awak teuka gasien ka meudaleh gob. Wa may yattaqillah, orang yang bertakwa itu tiada masalah. Contohnya, nyang pat ka ngieng. Oh, ya, nyang bangunan baru ya. Contoh nyang bunoe nyan pane bangunan, bangunan ipeugöt lé gob ya. Padub na bri péng, hana péng, péng gob. Sabab awak nyoe han lôt lé seumayang, awak nyoe han lôt lé lam bilék ini itu tu. Susah gurée geupeuglah lé Allah. Watée geupeugadôh susah gurée soe, geupeususah ureuëng laén lé Allah. Nyang keujeuet ureuëng dayah hanjeuet susah-susah. Asai susah ureuëng dayah meumasalah ureuëng gampông. Oh, ni po, bék barang-barang gaong awak nyoe. Ya. Dan hanjeuet deuk awak dayah treb-treb that. Nyang keujeuet beusering-sering khanduri keu awak nyoe dayah. Meunyoe awak nyoe treb-treb that deuk inoe dayah meuninggai ureuëng gampông. Pakon meuninggai ureuëng gampông, peureulée ureuëng seumayang manyét awak nyoe ka deuk dayah. Tapi nyan bék na man that, bék teuka ka dua-dua teuh. Bék teuka na peugah bi keu that na ureuëng meuninggai inoe gampông nyoe, na awak beuet yatim, hana. Nah, artinya yaj'al lahu makhraja, ureuëng nyoe meuninggai mak gob, teungoh meuninggai mak tanyoe. Dai tanyoe jak seumayang-seumayang manyét mak gob, bék tapike mak tanyoe pih hana manti, meuninggai cit. Ha, artinya Allah Taala geubri solusi. Watée geubri solusi lé Allah Taala, nyan nyang keu meunurot Allah. Óh lheueh nyan lom, i Nabi geutanyong lé sahabat, geutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, ureuëng nyang takwa keu Allah berarti mangat that udeb, ha? Mangat keuh?" Pakon meunan neutanyong kepada Rasulullah, pakon meunan neupeugah, hai kiban hana mangat Rasulullah. Yaj'al lahu makhraja. Nyang peugét masalah manusia, nyang peuglah Allah. Nyang peugét masalah ureuëng takwa, nyang peuglah Allah. Warzuqhu min haitsu la yahtasib. Ureuëng nyang takwa kepada Allah Taala, rezeki geubri lé Allah Taala tanpa disangka-sangka, artinya tanpa usaha yang menyusahkan. Beutôi. Dudoe neukheun lé Rasul, neukheun lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara lé ngat jeuet keu ureuëng takwa?" Oh, rayeuk bah ubak Nabi. Hana mangat jeuet keu ureuëng takwa. "Ya Rasulullah, ada mangat, hana mangat, ilôn hawa kupeujeuet keu ureuëng takwa. Kiban cara jeuet keu ureuëng takwa?" Ha. Nyan na peureulée tanyoe lagée nyoe. Hanya tanyoe judul kado. Nyoe ka tadaftar lé geutueng ngon han hom bak Allah Taala. Pokok jih pendaftaran ka na lewat ngon han taeun treuk. Yang jelas bék langgar-langgar kode etik. Nyang bék peususah ma, peususah yah. Ureuëng peususah ma, peususah yah hana bahagia dunia akhirat. Syarat pertama, bék peususah ma, bék peususah yah. Yang kedua, bék peususah gurée. Meunyoe teungoh hidayah, bék peususah gurée. Dan ma ngon yah di gampông bék susah. Masalah nyang na bak awak droe keuh bék kapeugah bak ma keuh, kapeugah bak gurée, bah gurée peugah haba bak mak keuh. Iya awak kah peugah haba, hana kateungoh peugah haba, teuka peugah haba awak kah, susah ureuëng gampông. Geulakée péng muhara 50 ribée, kapeugah ikah 500. Teupat meudong di ureuëng gampông, keuneuk koh boh sawét baroe bak lé geukoh. Keuneuk buet icah meugeukoh teubak-bak. Hai geupike lé bak-bak sawét geupeugala. Gara-gara salah laporan awak kah. Sakét hana barô keuneuk pileuk. Kacok HP umah telepon gampông. Pat nama. Nyang ka lheueh taupi-upi idong beumeutoe-toe pokok jih. Jak peuculok lincah-lincah, pajoh campli-campli Cina. Ngat meuhi lah, teutap peugah weueh bacut. Bék kapeungeut mak keuh, hawai kupeungeut ilôn. Ilôn jameun keu awak kah tiak kai ku. Parah lôn na kadang. Tapi ilôn hana meulaya gob. Dah na kuwoe-woe lôn. Jih tanyong sejarah lôn jak beuet. Lôn hana kuwoe-woe nyan. Meunyoe batat, ala kadar. Sabab nyang hana batat, tanyoe hana tamudit lam kawan. Nyang keujeuet meunyoe saleh-saleh lam kawan nyang gadôh hana teupeue that. Saleh jih, bék saleh-saleh that. Bék teungiek-ngiek na. Ha. Meunyoe ureuëng saleh, ikat nyang geutoh masalah. Ureuëng saleh geutoh masalah. Dah na ya geuh masalah, nyan ureuëng saleh bisa menyelesaikan masalah. Ilôn watée lôn buet jameun ku takrueng thon 92, manyak ku ék noe ku ngon taneuk. Ku magun hanjeuet. Magun ngon kompor. Até habéh dah kompor ka hana kutong tarék. Kutanyong bak ureuëng kiban cara tatarék, hai ka tarék ju ka tanyong bak gob. Soe jak u dayah manyak-manyak, klik lé droe ku. Ha, itanyoe ban trok ureuëng dan taduri, teutateuh manyang idot teulok. Lonceng karak imu subu lam masak. Hana tateu'oh beugöt pi. Teulah kuah budok watée nyan. Kupeue kuyak jak u dayah. Oh, watée kulakée woe, soe lakée jak u dayah. Geunaseuhat lôn lé gurée lôn. Nyak, ho ka nem dua. Meunyoe kaklik, kaklik ju beuraya. Bék ka theun-theun. Nyoe reuncana keuneuk klik singoh uroe nyoe ju kamoe. Singoh ka teungam teuka geupeugah. Klik ju beuraya. Dan meunyoe até klik, até klik nyan bék duek-duek i bilék, jak-jak i luwa geupeugah. Inoe kupike nyoe gaki nyang peugah, ibi-bi luwa kuklik. Nyan ban manök manyak teuh. Neutanyong keu bak ureuëng beuet kuda krueng nyan na si gurée-gurée nyang dari Peureulak, nyang dari daerah Peureulak, teuma gampông hana lôn tupat. Ha, tilong kuda krueng. Nyan idong asai ka kuklik nyan i luwa kudu. Kurang gong nyan i luwa ma eu na cok lôn. Ha, geuteu'oh lé ureuëng gampông, bak ilée hana meutuah ma keudeng geujaweueb blang. Geupeukaru teuh. Kheun lé buet teuka jeunoh teuh, tateungam keudroe teuh. Na nyang teungoh bak kuklik. Nyan inan, inan bak traih bilék. Nyan lôn klik até ka hana bati lôn kamoe. Abati kuda krueng. Nyan asai ka hana bati Tarmidi. Nyan ka klik lôn. Susah, hana pat meungadu. Watée culok até tarék dah kompor. Kompor jameun. Até habéh dah, péh tarék. Ilôn hana kutu'oh tarék, ipeugah lé ureuëng, ka tarék ngon taloe. Taloe peue kutanyong lôn. Hai taloe tarék dah. Ipike lé awaknyan lôn kutu'oh, kutanyong bak jih gara-gara hana kutu'oh. Kujak cok taloe lôn ngon taloe peue, kumita taloe iboh. Nyoe na bak iboh di sampéng tong lôn nyan, uteuen jameun di kuta krueng nyan. Di kuta krueng jameun nyang di sampéng tong nyan, nyang bak iboh uteuen dum paya bak meriam macam-macam tu. Sidroe kupike meunan, meukucungon teuk dah. Kucungon dah ngon ibu, watée kutarek ka meutheun. Kutanyong bak awak peugah, "Hai, hai, ya goe, alah, hai bangai, hai." Hai tatheun cit tanyoe dak ikheun bangai, ngingi, ngingi taju. Bék ngon taloe nyan ka tarek, ngon taloe plastik. Ilong kupike, kupike ngon taloe plastik, hana ibeurunoe cara, nyang ka jeuet hanjeuet teuh. Kucok taloe plastik, kuikat bak ujong dah. Kuhu ka hai, ka hai, hai ka meukuwien. Rupanya plah ji taloe plastik nyan, cok dah kompor, pasoe lam taloe plastik, balot ngon göt, culok keunoe dalam, tarek iék keudroe. Oh, meunan. Ka malém ilée cara tarek dah. Ié bacut-bacut malém. Oh, watée kumagun dong manyang, kompor peuduek ateueh dong. Até jubu ka hana kuteumé putôh. Han trok. Pokok jih meunan sabe-sabe. Treun beuet. Hai tanyoe aneuk miet, nyan pat nyang na lueng kok kumawe mandum lom. Nyan ék beuet, baték puna ni, mata kawe langkeh. Santi lam keureutah. Nyan meusapat kitab jih na. Ha, treun beuet, kuikat mata kawe, mulai phon treun i balée kumawe, ék-ék ya ilée iya. Leuhô kuwoe ka bée glang. 2 thon ni kutakrong kumawe. Até ék beuet, ék beuet. Até jamaah, jamaah. Hana mengganggu-mengganggu gob lôn. Ha, cukup-cukup uk hana. Hana melanggar-melanggar. Melanggar lôn sidroe ku. Na batat-batat, pakon batat, ilôn teuga éh na kuéh. Pakon sayang ku keu uroe. Ha, hana teureumpok maén-maén dayang manyak teuma. Teungoh jatah maén-maén moto, puna ni moto keuleupeuek meuria di gampông ka tajak u dayah. Teungoh maén-maén, maén pet-pet di gampông ka tajak u dayah, teungoh maén-maén karet di gampông jak u dayah, na guli lôn kumé u dayah. Trok dayah ka teungoh maén. Nyan ban pikeran teuh beurojih, hai maklum, tanyoe ureuëng gampông. Tapi adak geutanyoe ureuëng gampông, trok keunoe dayah, bék jeuet keu ureuëng kampongan, bék teungiek-ngiek na, bék hana padong, bék meugampông-gampông that. Thon 94 geupinah lôn u Mudi, arahan Abu pinah u Mudi. Pakon pinah u Mudi, wallahu a'lam. Watée geutanyong lé keuluwarga lôn, ho tamé teuma Abu, pinah u dayah Mudi geuba. Cok intat u dayah Mudi, hana woe lé gampông, dari dayah Kuta Krueng lôn geumé u Mudi. Trok u Mudi raya lom kukli. Rupanya parah Mudi lom. Meunyoe Kuta Krueng di takli na keu ureuëng nyang di Mudi, meuthong nyang dedan. Saba inah hana meu nyang keu gob. Ureuëng na buet droe duek. Batée neupéh hai adoe meutuwah nyoe ubé raya. Keunoe ka ngieng nyoe ubé nyoe raya batée neupéh. Hana blender watée nyan, awak kah kamé ung. Masa lôn jak beuet awak peugah blender lôn lahé. Kok seumoh lom nang u, gohlom lahé ureuëng beugöt. Hana meu-eu lom tanyan. Masa nek-nek tanyoe brat lom, masa Abu jak beuet hana tong peugah pih. Nyoe ubé nyoe batée neupéh nyoe éh panyang. Man, ma batée ubé na, rayeuk bak meja nyoe bacut. Bék ka khém hana kupeungeut keu. Nyan seujarah Mudi, na batée neupéh, batée dapu umum, ata geucetak jameun lé Abon untuk dapu umum. Nyang tukang seumeupéh inan teubatée nyan beurojih tho, Abu Panton. Allahumma ghfir lahu, Abu Lhok Nibong. Wajar ubé nan batée, ubé na Abu. Man dudoe geuh Abu bak man ilong, cocok. Watée kuseumeupéh, hai nyak meutuwah jipeuplueng kulét batée. Meunyoe hana sawa mat blah deh rot. Nyan asai ka trok lôn jak seumeupéh nyan di awak nyoe ka jeuet keu lucu, ka jikira droe ku Upin ju. Mina, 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 hai jiniep, hai jak, jiniep. Jok, jok, jok batée, jok batée, jok batée. Nyan awak-awak nyang rayeuk-rayeuk nyang ka ineuk seumeupéh, na jadi seumeupéh lé keubah lé. Ha, ikue jampli-jampli, cok aweueh-aweueh, dudoe bak thot. Ha, jok batée keu lôn. Nonton ureuëng ramé-ramé. Meulimpah seungsara udeb ku, sakitnya tu di sini. Sakét dah, hana soe bantu teuh. Ya. Até lôn péh jampli, oke lah. Keunong batée, nyan bé raya aneuk, nyan bé mai, picit-picit, bicah keudroe. Nyang weueh watée kupéh boh tomat. Sabab ilôn hanjeuet kutagong kuah laén, nyan sambai teubi-teubi. Kuah nyoe kuah jih hana muphom. Ka keupéh ju nyan, até kupéh boh tomat, kupeuduek batée ateueh boh tomat, até kupleue nyan jipuplueng sigoe ngon boh tomat. Idrop lé ureuëng ilikot, imat bak takue bajée, inoe kadang hai bangai keuh. Até ka kabiet-biet kuklik nyang kana awak bantu, pakon hai bantu dari bunoe aju. Itulah kehidupan dalam pesantren. Kita dididik, diajari supaya tidak menjadi anak yang manja. Bék hi aneuk mami. Ha, bék kirém bajée u gampông. Asai ka trok mak ka kirém bajée. Bajée trok bajée kuto nyan yôh rhah bak mak, lé geurhah nyan geupuwoe lam bu meugosok. Nyan nyak hai jai. Nyan meunyoe malém ka singoh, gohlom igeureutak lé ureuëng ka klik. I dayah klik, gampông pih klik ka. Tanyoe duek lam dayah beutreb-treb, meunyoe hana treb taduek lam dayah han kong teuh. Tanyoe ibarat lagée bak kayée. Maken treb bak kayée maken raya. Meunyoe ukheue hana kong lam tanoh, watée trok angén reubah. Meunyoe kon reubah patah cabeueng. Nyoe lôn peugah, sabab bunoe peugah tuka-tuka peungalaman. Meunyoe ureuëng droe na neujak u dayah, ilôn na silôn jak u dayah. Cara ngat malém, kubah até di ateueh balée kalon soe gurée geutanyoe. Tanamkan jiwamu, tanamkan hijrahmu. Pat tabeuet nyan inan kubah até tanyoe. Jak beurangkaho inan kubah até. Takheun, "Ya Allah, meunyoe gohlom kurumpok gantoe gurée lôn untuk seumeubeuet inan. Uroe nyoe gobnyan geupeubeuet lôn, han kuwoe dayah meunyoe lôn hana kurumpok peubeuet ureuëng laén. Ya Allah, janji lôn ngon Droeneuh." Taméh kah jeuet keu saksi. Ngon taméh peugah haba, meunyoe peugah bak ngon teungoh ya woe. Hana soe deungoe. Ngon dayah peugah haba. Persaksikan tanyoe nyang bahwa bisa. Kita ini bala tentara Allah, maka kita wajib untuk mempertahankan jiwa dan raga demi agama Allah. Masalah han ék tadong i dayah, ada han ék saba, aneuk meutuwah. Leubeh gét susah awak kah asai seunang mak kah i gampông. Keu leubeh gét susah geutanyoe asai seunang yah di gampông. Ureuëng peuseunang mak, peuseunang yah, maka ureuëng nyan akan bahagia dunia akhirat. Meunyoe treb taduek lam dayah kadang si malém teuh. Meunyoe malém kaya nyoe ka teuntée geujok lé Allah. Hana payah tatarget kaya nyan. Cit geubri lé Allah Taala. Hana payah tamita. Kenapa? Yaj'al lahu makhraja. Watée geutanyong lé sahabat, "Ya Rasulullah, kiban cara ngat jeuet keupada ureuëng takwa?" Nabi menjawab, "Man tafaqahu fi dinillah, kafallahu ma ahamahu wa razaqahu min haitsu la yahtasib." Nyan keuh nyan jawaban keupada terjemahan wa may yattaqillah. Man tafaqahu fi dinillah, ureuëng nyang senantiasa berusaha untuk memahami agama Allah. Meunyoe tanyoe tajak u dayah na kalimat tabeuet, tafaqaha yatafaqahu tafaquhan. Tafa'ala yatafa'alu tafa'ulan. Wa bina'uhu litakalluf. Lam mata mina meutuléh. Peue teuma makna takalluf? Geutanyoe akan terus-menerus belajar, belajar, dan belajar. Tamat saboh kitab, beuet kitab laén. Tamat kitab nyan, beuet lom. Kita tidak pernah berhenti. Itulah yang dikatakan dengan takalluf. Makna tafaqah, orang yang setia mempersembahkan jiwa dan raga, segenap usia yang diberikan Allah kepadanya. Kamu, kalau kamu siap mengorbankan itu semua untuk kepentingan agama Allah, yaj'al lahu makhraja, artinya kafallahu ma ahamahu, Allah Taala akan melonggarkan kehidupanmu. Wa razaqahu min haitsu la yahtasib, rezekimu akan sangat mudah diberikan oleh Allah daripada segala penjuru. Bék yo, yo. Ghanimah na Nabi ka lheueh geumeujanji, Allah Taala ka lheueh geupeugah. Tanyoe nyak nyang beuet Quran, peue pasai geutanyoe gagal pemahaman? Nyang beuet Quran tanyoe nyang ragu geutanyoe. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Dum ayat Quran yang menyatakan tentang tanggung jawabnya Allah. Bék susah-susah. Bék teungoh tajak beuet tanyoe ka hawa tamita péng. Hana kaya neuh. Hana mungkin. Hana tanyan. Na bak ata nyang geujok lé Allah. Mai lôn nyang teukeudi hana kuat beuet Abiya peuki, kumita péng mantong jeuet. Jeuet. Tapi péng nyan baru berguna untuk akhirat meunyoe bak geutanyoe na ileumèe agama cara man péng. Tatu'oh atu. Tanyoe hana mungkin lé tajak beuet, hana mungkin lé taduek lam dayah. Karena kana aneuk, kana peurumoh, kana tanggong jaweueb. Hai bang, mita péng lagèe geuamanah lé Abu lôn Ibong. Lagèe na amanah lé Abu almarhum. Mita péng, droeneuh hana malém mita péng, bantu ureueng jak beuet. Ureueng nyang bantu ureueng jak beuet, faqad sahalallahu tariqahu ilal jannah. Orang yang membantu orang lain untuk bisa belajar ilmu agama, untuk ureueng bantu nyoe, Allah akan memudahkan kepadamu jalan menuju dalam surga. Meunyoe tanyoe hana hase taibadat, insya Allah ngon tapeubuet ureuëng laén tanyoe akan hase taibadat. Meunyoe geutanyoe dalam maksiat, ngon na tatulông ureuëng jak beuet, tabantu ureuëng beuet putra nyang mungken tabantu, insya Allah aneuk geutanyoe juga akan malem dan keluarga geutanyoe akan geubri hidayah deungon lé Allah untuk paham ilmu agama. Mak, bang, droen nyang na aneuk neuhidayah. Nyoe kon kulôn paksa beuh. Nyoe tanyoe tamita cara kiban cara beubagaih jeuet beubeureukat aneuk teuh. Imam Ghazali kon ureuëng malem yah geuh. Imam Ghazali yah geuh nyan ureuëng keureuja keudè. Buet beugerak-gerak barang. Imam Ghazali watée mantong gobnyan aneuk miet, watée mantong sajan ayah geuh, watée ayah gohlom meuninggai, Imam Ghazali geumé lé ayah u keudè untuk gerak-gerak barang gob. Karena gobnyan ureuëng gasien, geukeureuja gerak-gerak barang i keudè. Ibi péng lé gob beuôk, ongkoh gerak barang, geucok péng nyan geubloe gandom, geupuwoe u rumoh untuk geupajoh ruti malam. Lé Imam Ghazali na gurée aneuk di gampông, gurée Imam Ghazali. Imam Ghazali malam geujak ék beuet, jak beuet Quran, beuet kitab ala kadar, beuet huköm-huköm meunan lah i gampông. Lé ayah Imam Ghazali adak gasien droe geuh hana sapeue na, lheueh geubloe gandom beuôk, geuilah daya beuleubeh péng bacut. Geubloe manisan, ubé mampu, ha? Geucok manisan kurma, kadang-kadang geubloe manisan kurma peue keuh 1 dirham ataupun 2 dirham. Ho geumé nyan manisan kurma nyan, geujak jok keu gurée aneuk geuh. Watée geujak intat Imam Ghazali u balée ataupun u rumoh bak jak beuet, geucok manisan nyan geujok keu gurée aneuk. Nyoe pat teungku na hadiah bak lôn bacut. Neutanyong lé gurée putra nyoe. Ha. Putra nyoe Teungku Muhammad, manisan. Keupeue seudeukah lôn keu droeneuh. Malam singoh geujok lom. Dalam até ayah Imam Ghazali, "Ya Allah, deungon beureukat seudeukah nyoe keu gurée aneuk lôn, neubi ya Allah, beubeureukat aneuk lôn, beumalem aneuk lôn." Geumeuseudeukah keu ureuëng seumeubeuet, tieb sabe-sabe geumeuseudeukah. Seumu jeuet neuh, seumu na keumudahan. Dubna malem Imam Ghazali, luar biasa. Bahkan beliau punya pangkat Al-Mujaddid, orang nomor satu pada masanya untuk menjelaskan hukum-hukum dan syariat Allah. Bék kriet-kriet geutanyoe keu gurée aneuk teuh. Kon geujak tueng upah nyan hana geulakée sapeue, tapi nyan hak geutanyoe. Dan idroeneuh bék neudeungoe haba aneuk i gampông, haba aneuk i dayah ipeugah u gampông. Ipeugah meunoe, ipeugah meudeh, bék neudeungoe. Neucok sikap, meunyoe peureulée beumalem aneuk, neucok sikap lagée manyak droeneuh beureuji. Én ukoran manyak lôn, lôn beuet i meulasah. Geudot i teungku hana taék beuet. Tameuayang ikeue Quran, geuseupôt lé teungku i meulasah. Tawoe u rumoh tajak peugah, lôn geupoh lé teungku, nyan geubeudôh abu teuh geupeuduek ngon tukok sigoe treuk. Geupoh balek. Kon lagée aneuk manyak lawét nyoe, ilapor gurée bak teungku, beudôh ma, ilapor polisi, ma bangai. I polisi pih ka lewat jarang. Peue jak droe ureuëng teungku. Hai nyan laporan, meunyoe laporan ka beutôi. Tetapi, meunyoe bak geutanyoe nyoe hana jak droe-droe teungku. Geuteupeue lé polisi geutanyoe nyang bahwa nyan keujahatan. Ilôn meunyoe dayah Ruhul Mudi, kupoh aneuk miet keu polisi. Lôn undang polsek, lôn telepon. Pan bang. Hai gantu dia, kuna, neujak u dayah dah. Pakon, na peureulée beu. Jeuet ya lôn jak nyoe. Ka trok. Nyang kupeudong ju aneuk miet nyang salah-salah. Ikeue awak nyan kuteupeu. Neucok data kupeugah. Cok, mah hana idrop Nabi. Peue jak drop lom? Daripada kuipoh jih. Tapi nyang tukang tanggung jaweueb aneuk miet batat kan lôn polisi. Tugaih nyan. Meunyoe aneuk miet ka lewat batat, silang sel kujulok. Lôn telepon polsek, "Bang, neujak keunoe u dayah that, neumé borgol." Pakon na ureuëng payah peutamong lam sel malam nyoe. Neujak u bagah, meunyoe teulat neujak, neumé mantong ambulan. Ngat sigoe, nyang bagah-bagah geujak, geucok, geudrop, beutôi-beutôi lam sel geujilok. I Ruhul Mudi hana denda-denda laén. Meunyoe ureuëng batat langsong lam sel. Meunyoe na trok ma igak peuleueh ka keunam, meunyoe hana ka keukaéh ju inan sampai putéh u geuh. Meuilanya lôn kukira, mang kupeue nak drop aneuk gob ya, pancuri jih. Kiban kudrop. Putra icu, icu ata lôn. Peue icu, icu ie kulah lôn. Ilôn kubi, kujok ie kulah nyan, kubloe ie lôn keu ureuëng jeumon, keu ureuëng jak beuet, ijih teubiet-teubiet. Dia telah menghancurkan nama baik lembaga lôn. Dayah lôn na notaris, dayah lôn na peraturan. Ibeudôh jih jak lingkeu, teubiet jak lingkeu pageue. Ipeugah-peugah droe keu kaméng, tantang dayah lôn weu kaméng. Meunyoe kaméng teubiet rot pidôh, pakai jih teubiet rot pageue, cukôp le alasan sajan ku. Dan nyan ka lheueh meutuléh bak peraturan. Artinya saya tidak bermain-main dengan masalah aneuk miet. Karena tatudub dub na tanggong jaweueb mak ngon yah, nyak bèk kaplueng hidayah. Bèk kajak peupaké mak ngon yah kabuka dalam manakib. Kabuka dalam manakib Syekh Abdul Qadir Jailani. Coba lihat bagaimana Syekh Abdul Qadir Jailani. Pernah terjadi pada masa Abdul Qadir Jailani, anak yang durhaka karena orang tuanya salah memprediksi keputusan gurunya. Artinya, yah aneuk murid nyang beuet bak Imam Ghazali, bukon bak Syekh Abdul Qadir Jailani, gobnyan roh geuanggap salah. Roh geucaci maki Syekh Abdul Qadir Jailani, ujong-ujong aneuk gobnyan durhaka. Gadôh ileumèe, peue nyang na gadôh. Hana beureukat. Maka bèk lawan-lawan gurèe. Nyoe teungoh watèe beuet nyoe, beuet ju ilèe. Nyoe gata ya inong-inong, teungoh beuet-beuet ju beutôi inong dua. Al-mar'atu madrasatul ula lil aulad. Kaum perempuan adalah pendidikan pertama bagi anak yang dilahirkan adalah kita kaum perempuan. Kalau kita telah terdidik, berarti telah selamat dunia. Meunyoe droeneuh mak na awak nyoe, nyoe awak droeneuh nyoe ureueng inong-inong. Meunyoe selamat awak droeneuh kan? Selamat ureueng agam sidroe sagai selamat. Selamat awak kah donya nyoe selamat. Sabab reuloh donya sibu awak kah. Pakon an-nisa'u imadul bi. Nabi peugah, ureueng inong kaum perempuan adalah nadi dunia kaum perempuan, kekuatan dunia pada agama. Agama itu di tangan pemuda. Payah kombinasi. Dan geutanyoe mesti bersabar. Bèk le-le that alasan teungoh tabeuet, teungoh tabeuet beuet ju ilèe beubeutôi. Bèk hawa woe gampông, bèk hawa pulan, bèk hawa pulen, meunan sidroe gurèe teungoh neuseumeubeuet. Bèk teungoh neuseumeubeuet, barô glah dua neuseumeubeuet, ka na lakèe idin hawa gampông. Ka neupeugah na mita péng, na mita jeulamé macam-macam. Lagèe ureueng hana peucaya keu Tuhan di awak kah. Bak peugah keu gob yue saba gah. "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib." Ho neujak di dewan guru. Hai biya ku nak woe gampông ilèe, ku nak mita jeulamé dua mia. Aneuk gob ka kuat lakèe. Man pajan nikah, hai rencana nikah buleuen-buleuen, lheueh haji ukeue. Meunyoe lheueh haji ukeue meunikah, keupeue bagaih that woe. Hai pandai teuma tareumpok aju, bèk neumita, neupulang bak Allah Taala aju keudeh. Nyang yue seumeubeuet droen kon gurèe, Allah Taala yue, ci kalon lam kitab keulai. Ci kalon lam kitab keulai, nyang piléh tanyoe jeuet keu gurèe soe. Gurèe tanyoe memang nyang tukang tunyok tanyoe untuk seumeubeuet, tapi keuputusan jameun sampai ngon uroe nyoe sama. Orang yang mengajar ilmu agama adalah pilihan Allah. Ka lheueh keujadian jameun bak Mu'adz bin Jabal. Bèk gabuek-gabuek teuh. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Tanyoe nyang tukang beuet, tanyoe nyang tukang surah. Pakon ragu teuh? Jiteh surah sigoe. Meunikah ngon hana jeulamé, ci ngieng asèe buhan. Nyan barô nyoe, nyan barô nyoe peulatih. Hai tanyoe teuntra-teuntra ureueng latih gob, tanyoe komandan-komandan pane jih teupeu lé aneuk miet tanyoe teungiek-ngiek. Hana jak taho duek teubalée na meuulang. Seumeubeuet meukalah. Meunyoe ka trok watèe meunikah hana jeulamé bagi ya biya na peurumoh hana payah jeulamé. Meunyoe na peurumoh, geujok lé Allah Taala, tanyoe hana jeulamé, geujok peurumoh lé Allah nyang hana payah jeulamé. Han kupatéh, nyang han patéh, pulang glah beuet lom. Bèk seumeubeuet lé. Ci beuet akidah Islamiyah keulai. Étna tanggong jaweueb Allah Taala keupada hamba-Nya. Dum dara barô lam donya nyoe hana payah jeulamé, dan hana ipeutrok. Ente ka pikir kah, buah hana mafia ipeutrok. Hana. Boh nyan nyoe kutanyong bak awak droe, na dara barô lam donya nyoe nyang hana payah jeulamé? Nah. Beulillah ka jaweueb. Hai? Kop jiôh kujak dari jinoe, ku hék ku ka keuh. Hana ku éh-éh lom ku, ka padum-padum malam nyoe bunoe keupeugah lé ureueng nyoe, tiban trok keunoe neupeugah hai, abih na éh lé teuan. Meunyoe ka ku éh han kubeudôh lé teuh. Hana jadi hajaran meunyoe ka lôn éh, pakon teungeut lôn. Karena kamoe minggu-minggu hana teungeut, badan teuhék, pikeran teuhék. Nah, jadi bèk kajaweueb meugaleuh. Nyan ilôn pih keuneuk ngieng peue beutôi surah lam kitab nyan peue salah. Keuneuk kalon Quran, asoe Quran malam nyoe, keuneuk teh sigoe teuk ka droe ku. Ék na tageupeugah lam Quran nyan peue beutôi, ataupun peue Quran teuka beutôi. Peue geutanyoe gohlom trok bak tapeubeutôi Quran, ataupun memang pat nyang salah. Nyoe kutanyong bak awak droe ilèe. Na meunurot awak kah peurumoh ataupun ureueng inong nyang ka trok watèe meunikah geubri lakoe lé Allah, Ureueng inong nyang hana geulakèe di dalam nyan na? Hana. Berarti lam kawan nyoe awak droe mandum payah jeulamé. Nyoe kan kutanyong bak ureueng gampông, bak awak kah kutanyong. Awak droe nyang ka kabeuet na nyang glah sa, glah sa, oke lah. Mantong baris berbaris. Ha, gohlom trok bak latihan. Nyoe geutanyoe nyang ka glah lhèe, geutanyoe nyang ka glah peuet, geutanyoe nyang ka glah limong, nyang ka lheueh tabeuet kitab tafsir, nyang ka lheueh tabeuet Sirajut Talibin, na nyang ka lheueh tabeuet kitab fiqah macam-macam tu. Ék sah nikah meunyoe hana jeulamé? Ha. Soal jika ditanyai orang kita, adakah sah nikah tanpa mahar? Jawab bahwa, kakheun. Jawab bahwa insya Allah sah. Ka. Nyoe kutanyong bak awak droe keutiga droe. Awak kah peureulèe lakoe na ileumèe ataupun peureulèe lakoe imè jeulamé? Bèk meusigoe-sigoe, nyan hana tanggung jaweueb. Nyan meunyoe lagèe nyan jawaban, mè deh. Sabab jeulamé mè ujong, ileumèe pih mè ujong. Bèk meusigoe-sigoe jaweueb, hana tanggung beda. Mandua peureulèe. Berarti ileumèe peureulèe, jeulamé peureulèe. Siapa lebih perlu antara ilmu dengan jeulamu? Hah? Ileumèe. Ci tunyok jaroe siat, ureueng droeneuh hana peue-peue sabab na cadar hana soe turi. Ci tunyok jaroe siat, ilôn Abiya nyang peunteng geubri lakoe lé Allah, nyang linto lôn nyan beujeuet keu imum lôn, keu geulantoe ayah lôn untuk geumè lôn dalam syeuruga. Lôn peureulèe sidroe linto ataupun sidroe imam nyang geubimbing lôn, nyang geuarahkan lôn hingga seulamat gaki lôn di ateueh titian Siratal Mustaqim, karena saya kepingin orang tua saya berada di syurga, bukan mahar yang saya minta. Ci tunyok jaroe. Keuneuk meudoa beumeureumpok lakoe malem keu awak kah dan kaya keuh. Beumanyang, beumanyang. Bèk lé ka beutreun dalam kungi. Ka bèrèh. Nyan ka tunyok jaroe peue? Nyang tunyok jaroe peureulèe ileumèe. Lakoe nyang na ileumèe nyang beureukat, tapi bèk lakoe soe macam. Lakoe tanyoe na ileumèe agama, gobnyan geuseumeubeuet, geupeubeuet geutanyoe, óh watèe ka seulamat geutanyoe, tanyoe ureueng inong rayeuk that tanggong jaweueb sabab di ateueh mak, di ateueh yah. Meunyoe ka na linto tanyoe, nyan ma tanyoe, yah tanyoe, meunyoe seulamat geutanyoe donya, inoe donya, dalam ibadat hana rhot dalam maksiat, mak geutanyoe, yah tanyoe tamong syeuruga. Ureueng droen peue target, peutamong mak ngon yah dalam syeuruga ataupun sebaliknya? Syeuruga. Ah, ci tunyok jaroe sigoe treuk nyang hana payah jeulamé. Eh, hana jadeh lé. Ka tunyok ju. Hana peue-peue, hana soe turi keuh. Boh bèk ilèe kutanyong sigoe treuk. Awak kah ka tamong syeuruga han? Lakoe kaya imè jeulamé, ileumèe tan, tamong syeuruga han? Na lakoe malem gobnyan hana jeulamé, tapi gobnyan ék geupeutimang agama Allah. Bisa bermujahadah dan geujak geutanyoe trok keudéh dalam syeuruga. Hawa kah han? Ci tunyok jaroe. Nyang peureulèe lakoe trok lam syeuruga adak hana jeulamé, ci tunyok jaroe. Meunyo hana ka jijak woe rugoe jak u dayah, peue ka preh jeulamé kah keunoe. Ci tunyok jaroe that keunoe ngieng nyang teuh. Keuneuk yue tuléh bak malaikat awak kah nyoe peujuang-peujuang nyang hebat. Ho na gurèe, nyang pat. Iya kah? Hai, ho ka gurèe-gurèe nyang ka buet keu jeulamé, na peurumoh hana payah jeulamé, nyang pat. Droeneuh seumeubeuet bupah, insya Allah jodoh droeneuh ka lheueh keubah lé Allah, nyang pat. Ini bidadari yang turun daripada kahyangan. Nah, kan lé? Ah, wanita-wanita taman syurga. Boh ka bak ka kira-kira lé awak kah sigoe treuk. Na teuma lakoe model-model awak kah harab inoe dayah nyan. Desya keuh beuh. Ka kheun keu gurée keuh. Nyan gurée tukang seumeubeuet awak kah hana ka kira. Gurée nyang tukang peubeuet awak droe keuh, igat nyan gohlom na peurumoh geuh, dan geuduek dayah geuneuk seumeubeuet, dan igat nyan meunyoe trok judo geuh geubri lé Allah, jeulamé geutan. Ka tem awak kah? Na berarti gurée. Bék susah. Ha. Neulhong bang mo, ci tunyok teuka treuk ngat deuh. Ka tunyok aju ngat ingieng lé awak nyoe. Hai, ngat ikalon di donya nyang bahwa lam donya nyoe ramé mantong ureuëng leubeh peureulée keu agama dibandingkan deungon donya. Ci tunyok jaroe that. Bék ipike tanyoe ureuëng na meuho jak. Ibang gagah. Bék ilée gohlom deuh bak pelong, teuka treuk nyoe nyang pat ramé ureuëng nyoe. Ha. Nyoe pat awak preh syeuruga. Ha, maka dalam hal nyoe keupada awak kah bék teuhabah peue tatanyong awak kah teuntra hana lewat. Ha, ngieng keunoe. Awak kah teuntra teungoh baru nyoe mantong teungoh teucuko-cuko. Ha, ya. Beuet neuh beutôi-beutôi. Jadi jazam dalam hati, apapun ceritanya, geutanyoe hana akan lari daripada lembaga. Keu masalah droen kureueng beulanja udeb, soe teungku nyang hana kureueng beulanja udeb? Bék gara-gara keumiskinan terhalang geutanyoe bak tamita pendidikan agama. Insya Allah, Allah Taala akan cukup sayang. Lôn le lôn ngieng, lôn ngieng dalam dayah. Dan lôn le lôn kalon-kalon di pesantren, lôn na lôn jak-jak siat sahoe. Dan uroe nyoe, thon 2015 watée nyan, lôn woe dari Samalanga u Rohul Mudi, jak tambak dayah Rohul Mudi, jak tambak paya Rohul Mudi. Dengan segenap perjuangan, tantangan yang ada, mandum-mandum nyan adalah bahagian daripada kehidupan dunia. Tanyoe bermujahadah. Insya Allah, Allah Taala pasti memberikan yang terbaik untuk hamba-hamba yang terbaik. Siapa hamba yang terbaik? Hamba yang terbaik adalah hamba yang lebih memilih kepenting akhirat lebih penting daripada masalah dunia. Makanya teungoh taék beuet, tabeuet ju ilée. Teukeudi meunyo kana tunangan geutanyoe peugah bak mak, peugah bak ayah, "Ma, lôn nyoe hana tamat mahli hana peue." Man paki ma aneuk tunangan gob ka teuteurima, neujok meuhung lé pulang. Hana soe jamin neuh, bék galak-galak keu that ka meukawen. Hana hayeue that pih ata nyan, memang nikah nyan gét. Tapi ka ingat aneuk meutuah, di saat geutanyoe gohlom gét até teuh, gohlom gét akhlak teuh, nyan nyang na durhaka geutanyoe singoh neutameukeuluarga. Hana peureulée. Taduek jih lé inoe dayah. Oh, na ngon geutanyoe kai meukawen, ka na i gampông kai meukawen, man daripada icok lé burông kai meukawen nyoe keudeh. Ijih hana peue ipreh, tanyoe na peue preh. Peue tapreh? Kita menunggu kapan datang makrifah diberikan oleh Allah. Watée ka lazat geutanyoe dengan ilmu, artinya kita tahu apa yang sebenarnya, tujuan hidup yang sebenarnya, nyoe nyak baru siat tajak tanyoe. Baru saboh langkah tanyoe tajak keunoe. Masih dua langkah lagi di depan mata. Hijrah tiga langkah. Dari alam rahim menuju dalam alam dunia. Nyoe baru tagerak saboh langkah. Langkah kedua kita akan berpindah dalam alam barzah. Langkah ketiga kita akan berdiri di dermaga yang sebenarnya, yang tidak ada perubahan selama-lamanya. Itulah dermaga akhirat. Hijrah keunoe. Adak han tatem payah tem. Kon tanyoe mantong hijrah, Nabi Adam kali ini hijrah. Mandum hijrah. Kalau kita berbicara hijrah, maka semuanya telah berhijrah. Dari Nabi Adam hijrah trok bak Nabi Muhammad, na geupeuleumah modal-modal hijrah bak geutanyoe. Ureuëng nyang gagal dalam hijrah di dunia menuju untuk tempat yang lebih indah bak geupeuseulamat agama, maka dia gagal melangkah dalam dunia karena tak sampai kepada syurga. Kakinya tertahan di dalam neraka. Bék, sayang. Jak lam donya nyoe kon jak mita ceulaka. Droe nyang ka hana lé mak, nyang ka hana lé yah, berdoalah. Leubeh-leubeh droe nyang ka jeuet keu aneuk yatim ataupun droe jeuet keu aneuk meutui. Lôn mohon bak droe malam nyoe. Lôn mohon. Bék neuwoe. Apapun ceritanya, pertahankan. Neulapor, meunyoe droen beutôi hana péng, droen yatim neulapor. Bak soe kamoe lapor, Abiya? Nyoe pat lapor. Bak gobnyan neulapor. Pakon meunan neupeugah, Abiya, keupeue neulapor bak gobnyan? Ilôn watèe hana sép péng bak awak nyoe, idéh beuka awak nyoe meunan nyan, bak gobnyan peugah. Bang, na ci peugah sa bak ureueng nyoe, nyang mungken-mungken neupeugah, nyoe i dayah hana breueh. Lôn teungoh sakét, lôn han ilôn teubiet, hana kuteumpat mita breueh. Padum boh that peureulèe, Abiya, untuk lam dua uroe nyoe mantong, ataupun untuk lam minggu nyoe? Ilôn peureulèe breueh siuroe limong boh that. Keu aneuk miet nyoe bak dapur rumoh. Meunyoe teukeudeh-keudeh, keudeh-keudeh geutem, adak inoe ka na cit mah hana geujok-jok goh hana neupeugah. Nyang bèk teuh peungeut-peungeut. Nyang lôn peugah bak ureueng droen nyang neumohon bak kamoe peue, Abiya? Meunyoe memang droen hana lé mak, hana lé yah, mak ngon ayah droen menunggu kedamaian di alam barzakh. Beliau tidak bisa bergerak lagi. Nyang na aneuk geunoe lam donya, aneuk meutuah. Bèk kapeuseungsara mak ngon yah, ipat dalam alam barzakh. Deungon na geutanyoe dalam dunia, dalam dayah, ngon na tanyoe inoe lam dayah, na tajamaah siuroe simalam lima watèe, na tabeuet Quran, tameuseulaweuet. Bahagia tidak orang tua tanyoe di alam barzakh? Seunang geuh? Ma ilôn han kudong lé, Abiya, dayah kiban cara lôn. Ilôn han kuabeuet lé. Neuk. Susahkah ka beutheut? Demi untuk kebahagiaan orang tuamu, akan Allah Ta'ala balaskan kesusahanmu dengan kesenangan yang luar biasa. Lôn jameun meunan geunaseuhat lé gurèe lôn. Dari Kuta Krueng lôn lagèe nyan lôn teurimong naseuhat, sampoe trok u Mudi lagèe nyan geubri naseuhat keu lôn. Bèk kawoe aneuk meutuah, yah keu lam kubu. Bèk kawoe aneuk meutuah, adoe-adoe keupeue iwoe gombok. Yah awak kah keu lam kubu. Yah droe keu geupreh neuk doa awak kah. Geupreh nilai pahala bak awak kah. Kaduek neuk, kebahagiaan ada di depan matamu. Mak lôn juga lagèe nyan geupeugah bak lôn. Watèe lôn duek i dayah neuk, na ikhlaih ku? Hana ikhlaih ku that cit. Pane ikhlaih nyoe geupeucrok-peucrok lé seksi teubi-teubi. Tamusom keunoe geupeucrok keudeh, tamusom keudeh, geupeucrok keudeh, lam WC taéh keuneuk mati. Maka cukôp icai deh. Macam modern tapeugöt filem geutumpok teuh. Hai gobnyan leubeh na peungalaman ngon lom. Pakon ka trép geuduek lam dayah kan ka lheueh geungieng duek. Geupeugah lé mak lôn, "Neuk bèk kawoe-woe. Adak hana péng neuk kasaba." Mak lôn geumutang-mutang geukirém u gampông. Kadang-kadang geukirém keudeh u dayah. Ilôn kadang-kadang meunyoe leubeh geukirém, lôn kirém lom u gampông. Kan hana perlu, karena mak lôn juga memerlukan biaya. Tetapi berkat kesabaran yang ada, ngon doa-doa gurèe teuh, maka bèk meupaké-paké neuk ngon gurèe. Bèk meupaké-paké ngon lam dayah. Meunyoe tanyoe na tapeukaru ngon, na karu ngon, na karu ngon gurèe, nyan hana cara taudép lam dayah. Han beureukat udép tanyoe. Udép lam donya nyoe neuk leubeh-leubeh lam dayah. Tanyoe bèk jeuet keu beuban udép gob. Bèk jeuet keu beunalu geutanyoe dalam udép nyoe. Sabab tajak keunoe dayah peubuet, tajak mita pengenalan diri geutanyoe, siapa Allah yang sebenarnya. Syahidallahu annahu la ilaha illa huwa. Nabi ka lheueh neupeugah, Allah ka lheueh neupeugah, dubna pangkat ureueng jak beuet. Allah geuseubut nama ureueng jak beuet, artinya ureueng yang akan Allah Ta'ala berikan ilmu agama. Kalau kita sudah mendapati ilmu, maka nama kita Allah Ta'ala sebutkan bersama namanya. Lam Quran tok saboh ayat nyang lagèe nyoe, nyang lagèe nyoe geuseubut. Nan teupeue geuseubut lam Quran? Tok saboh sagai ayat. Allah menyebut namanya pertama, kedua Allah Ta'ala menyebut nama malaikat, ketiga Allah menyebut nama orang yang berilmu agama. Dengan bunyi, "Syahidallah annahu la ilaha illa huwa wal malaikatu wa ulul ilmi qaiman bil qist." Han bangga geutanyoe. Allah menyaksikan di atas kejadiannya Allah. Allah bersaksi tiada Tuhan kecuali Allah. Yang mengakui Allah Ta'ala Tuhan yang sebenarnya, droe geuh Allah. Sigohlom diakui lé laén, Allah mengatakan, "Anallah, anallah, la ilaha illa ana." Akulah Tuhan, tiada Tuhan selain Daku. Dudoe geuék saksi lé malaikat. Geutanyong lé Allah Ta'ala, "Siapa Tuhan yang sebenarnya?" Geujaweueb lé malaikat, "La ilaha illallah." Ka dua droe. Allah yang pertama, malaikat yang mengakui Allah Ta'ala sebagai Tuhan. Yang keulhèe, meunyoe i langét malaikat yang akui Allah, inoe i bumoe na cit makhluk Allah yang mengakui Allah tiada Tuhan kecuali Allah. Siapa? Wa ulul ilmi qaiman bil qist. Orang-orang yang diberikan ilmu agama, dengan ilmu yang dia dapati, dia akan melakukan penuh kebijaksanaan inoe dalam dunia. Artinya, ulama yang hana zalim dengan ilmunya. Hana hebat tapi dia kena. Hai nyak, bèk kajak jak keunoe kajak keudeh, nan kah na meutuléh lam Quran. Nan geutanyoe geuseubut lé Allah Taala, lheueh geuseubut nan droe geuh Allah, geuseubut nan malaikat. Malaikat adalah makhluk tanpa ada maksiat. Dan setelahnya Allah menyebutkan nama-nama orang yang memperjuangkan ilmu agama. Di mana kemuliaan yang lebih besar daripada kemuliaan ini? Coba jawab. Pat na pangkat laén nyang leubeh hebat lam Quran geuseubut nan geutanyoe? "Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama." Adakah itu tidak cukup? "Yarfa'illahul ladzina amanu minkum wal ladzina utul ilma darajat." Apa yang kita ragukan dengan kedatangan kita ke pesantren? Bèk takira lé geutanyoe ureueng jak u dayah nyoe ureueng hana sapeue na. Meunyoe kana agama sajan teulaén dumpeue na geujok lé Allah. Ad-dinu asasun, dasar pondasi kehidupan adalah agama. Agama yang benar kalau didapati, didasari ilmu yang benar. Hilangnya ilmu, maka hilanglah agamamu. Wabil jahli mawatul Islam, dengan kebodohan kita akan sengsara. Kenapa? Siang dan malam kita berbuat dosa. Di mana ada nilai kebahagiaan yang kita rasakan? Dan bèk bandeng-bandeng tanyoe ngon gob. Tanyoe droe teuk. Na ureueng ipeugah, na ngon kah meuteumeunoe ipeugah. Lôn hana kuabeuet lé keunoe awoe, kah kawoe. Taplueng keudeh dayah bèk teuduek lé jak. Jaweueb. Ah, kawoe ju kah. Nyan hai kadang lé kah kawoe ju bèk kapeugah lôn. Nyang peulahé lôn kon ma kah. Ilôn teuh kupeuseulamat ma droe, keu ikah hana kapeuseulamat ma, keu kajak seutôt ma ka ju keudeh gampông. Nyang bèk kapeukaru lôn. Tanyoe harus ada sikap. Bèk tanyoe bai pakat goe lé ngon kawoe. Ingon nyan kadang na masalah droe jih. Hanjeuet tanyoe ikot-ikot gob, tanyoe lagèe droe teuh. Masalah tanyoe hai kadang, kadang sigoe trok kupeugah. Kadang di dayah bèk kawoe-woe, kapeuseunang mak keu siat. Mak tanyoe bahagia geuh. Karena kebanggaan orang tua di saat geutanyoe na dalam ibadat. Hai mak, hai yah, na neuteuduek boh faedah aneuk lam dayah. Dum. Aman droen bak neumita raseuki, droen neumita raseuki gampông aneuk imeudoa sampai dayah. Beureukat udeb droen. Aneuk droen na dalam ibadat. Aneuk droen jiôh deungon maksiat. Aneuk droen jiôh deungon kelalaian. Maka keselamatan yang sebenarnya ada pada pergerakan anak-anakmu di dunia. Bahaya lau taraku dzurriyyatan dhi'afa. Meunyoe maté tanyoe takeubah aneuk lam donya hana ileumèe agama, maka geutanyoe akan seungsara. Nya, meunyoe na peureulèe droe keuh bèk susah ka tirayeuk keuh singoh, watèe kana keuluwarga keuh, bèk kapeususah mak keuneuk uroe nyoe. Allah Taala adil. Bèk kapeungeut-peungeut mak keuh uroe nyoe, kabeuet ju ilèe. Oh, teukeudi memang ka trok watèe, ka trok watèe bak gata geupeugah lé Allah, bak gata geuyue lé Allah, bèk memaksakan keadaan. Bèk paksa-paksa keuheundak, tanyoe jak lagèe mangat. Ilahi anta maksudi, lagèe nyan lah tanyoe nyang takheun tapeuleueh tameuratéb. Ilahi anta maksudi, Allah tujuan hidup kita. Untuk apa kita hadir ke dunia? Kenapa kita mau sanggup dengan keadaan yang ada? Wa ridhaka matlubi, kita menunggu ridhanya Allah. Allah Taala pasti geuridha keupada geutanyoe. Meunyoe geutanyong lé Allah, peue buet kah ka duek lam donya nyan? Udeb kah susah morat-marit uroe malam? Tajaweueb, "Wa ridhaka matlubi," lôn ya Allah kupreh ridha Droeneuh. Kapike kah murah ridha nyan? Lôn teupeue ya Allah Taala meuhai ridha Droeneuh. Tapi lôn ya Allah han kuminah bak kuduek nyoe. Nyang penting neubri ridha keu lôn. Lôn jok ridha keu kah, tapi masalah kah jeuet. Meunyoe deuh tadeungoe dubna neujok masalah, ya Allah, kuteurimong, nyang penting beuridha. Meulakée bak Allah Taala bèk salah. A'tini mahabbataka, ya Allah, neubri keu lôn nyang galak Droeneuh. Bèk neubri keu lôn nyang galak lôn hai kujaga. Wa a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Neubri keu lôn nyang galak Droeneuh, ya Allah. Dan meunyoe ka neujok, ya Allah, neubri beunda nyang neubri keu lôn, nyang deungon beunda nyan lôn leubeh kuturi Droeneuh. Ngon peue tanyoe taturi Allah? Deungon ileumèe agama. Maka permintaan yang pernah diminta oleh Ibnu Athaillah, yang karang kitab Hikam, Ibnu Athaillah, beliau jadi orang yang salih dan menjadi aulia pangkat tertinggi, sebagaimana yang telah tertulis dalam manakib-manakib kitab sufi. Permintaan beliau, "Ya Allah, berikan kepadaku yang Engkau ridha, dan kalau Engkau memberikan itu, aku tak minta yang lain, ya Allah. Yang aku minta padamu hanya satu, berikan kepadaku sesuatu yang dengan itu aku lebih mengenal siapa dirimu." Untuk turi Allah hanya ileumèe agama. Insya Allah, meunyoe tameutem-tem tanyoe jeuet keu ureueng bahagia. Duha bèk tinggai, jamaah bèk beu-o. Nyoe mungkin malam singoh tanyoe ka geupeuphon kitab. ataupun malam ukeue nyoe tanyoe geupeuphon kitab baru. Ék beuet adoe dengan semangat yang tinggi. Agama Allah sedang dicaci maki. Kitalah yang akan menyelamatkan agama ini. Kita ini adalah orang yang melanjutkan wasiat Rasulullah. Walaupun kita dianggap tiada di dunia ini, ramé ureuëng dianggap geutanyoe manusia hana masa depan. Kacok masa depan keu kah, kucok akhirat keu lôn. Meunan ju tajaweueb, geutanyoe bék yo-yo teungoh haba gob. Woi peugah nyoe, peugah jih, di awak peugah li, peugah ka lheueh meuteuroh nyang teupat deuh. Gadih puluwat-puluwat geutanyoe, bék patéh-patéh Iblih. Iblih jipakat geutanyoe bék tatem jak beuet ngat meunang jih. Hana cara laén Iblih untuk jipeungeut geutanyoe keucuali jipinah geutanyoe lam dayah. Meunyoe tanyoe ka tatem han jak beuet nyan ka lheueh keu Iblih. Ladôm Iblih hase peukaru tanyoe, peukaru ma teuh. Tanyoe teungoh mangat tabeuet, keubah lé ma nyak kawoe saboh gampông, pakon, hana péng lé, mak, hana peue lôn, hana kulakée péng. Kana sayang keu lôn kawoe siat, bék kawoe neuh, meunoe ju dayah, pakon, ma kah teungoh mancing tu. Meunoe Allah Taala geupinah keu jén nyan. Ladôm tanyoe tatem jak beuet, mak teukeujeuet jak beuet, yah teuka geupeugah bék. Tanyoe teungoh tabeuet, bak mak teumantong geuyue jak beuet, yah teuka geupeugah han geubi jak beuet lé. Geujak keunoe, geujak keudeh, bék kawoe, pakon. Yah tanyoe teungoh meujén, meuta-meuta jén. Meudoa pakat ngon-ngon, hai, teuma lat Abu Yasin, pakon, yah droe keumeujén gampông. Geuteurimong doa aneuk, doa aneuk keu yah geuteurimong. Ladôm ma teujeuet, yah teujeuet, mandum ka jeuet. Tanyoe taék tajak beuet, yah teujeuet, tanyoe jak beuet, ma teupi geutem jak, tanyoe jak jok beuet. Ka jeuet bané teuh. Geulinek teuh, ho keuneuk manyét, ho keuneuk manyét, aneuk manyak, manyak, manyak. Hai guna intat u dayah, buka manyét, aneuk manyak mirah u dayah. Nyan bèk lé tapeugah itôh tagun, itôh tagun bu mi seumeurah itôh. Mi hai ka bi bu lé cok tu cok lôn puwoe keunoe, kawoe kah-kah ngon sigoe tagun kah-kah. Nyan meunan geutanyoe lé nek keu bèk rhot seumangat. Oh watèe droe ka balek u dayah, cok nek-nek ikat peuduek teubecak mé u dayah. Ngat sigoe tapeubeuet, nyan teungoh meuiblih. Ureueng nyang tham tanyoe jak beuet nyan mandum iblih. Hana peuteh-peuteh. Iblis dibersumpah akan menghancurkan cucu Adam supaya tidak tahu jalan menuju dalam syurga. Dari Nabi Adam, putra tugaih keu Nabi Adam lam donya nyoe, geuseumeubeuet. Trok bak Nabi Muhammad geuseumeubeuet, geuyue jak beuet ureueng. Kiban cara tanyoe hana tem jak beuet? Waraskah kita ataupun tidak? Meunyoe tanyoe waras, teuntèe saja tateu'oh cok jawaban nyang beutôi. Maka mulai malam nyoe, dengan semangat hijrah kali nyoe, 1444 Hijriah, tentukan ini adalah tahun kemenangan bagi kita pada masa yang akan datang. Insya Allah. Amin ya rabbal alamin. Karena nyoe ka teulat, ka siteungoh that, tapeumada 'oh noe, keu masalah pertanyaan, tiang hana mungkin, sabab meunyoe tameuduek-duek, tapeugah-peugah haba lam dayah, ti lagèe nyoe. Na meudeh kutem sambung lom nyan, hai tapeudeuh teungoh beungoh. Nah, insya Allah bak watèe-watèe laén, pajan-pajan na waktu kesempatan, kelonggaran waktu, kadang-kadang na di nyoe, na lam sagoe nyoe, sira lôn jak saweue abu, sira lôn jak bak makbarah, meunyoe na watèe tatamong lam musala, tameuduek-duek lom. Meunyoe taneuk peugah peungalaman jak beuet nyoe hana habéh-habéh. Laén geutanyoe, laén cerita, laén geutanyoe, laén cobaan geujok lé Allah. Tetapi cobaan yang sama ada gundah di dalam jiwa. Bersabarlah, insya Allah kita akan menjadi manusia hebat di masa yang akan datang. Insya Allah, beutayakin na tanyan. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidaina warhamhuma kama rabbayana shaghira, wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ij'alna minat tawwabin waj'alna minal mutatahhirin waj'alna min ibadikas shalihin. Allahumma hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yunina waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'alna muqimas shalah wa min dzurriyyatina rabbana wa taqabbal du'a. Rabbighfir lana wa liwalidina wa li jami'il mu'minina wal mu'minat yauma yaqumul hisab. Allahumma ansurna fa innaka khairun nasirin, waftah lana fa innaka khairul fatihin, waghfir lana fa innaka khairul ghafirin, warhamna fa innaka khairur rahimin, warzuqna fa innaka khairur raziqin, wahdina wa najjina minal qaumidh dhalimin, wahdina wa najjina minasy syaithanir rajim. اللهم يسر لنا أمورنا مع الراحة لقلوبنا وأبداننا والسلامة والعافية في ديننا ودنيانا، وكن لنا صاحبا في سفرنا وخليفة في أهلنا وأولادنا وخليفة في أهل أموال وخليفة في أهل بلدنا ومكاننا ومدرستنا هذا، واطمس على وجوه أعدائنا وامسخهم على مكانتهم فلا يستطيعون المضي والمجيء إلينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم فرج عن أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم اغفر ذنوب لجميع أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم يا رب بيت الحرام والبلاد الحرام والمشعر الحرام والحل والحرام والركن والمقام، أبلغ لروح سيدنا ومولانا محمد منا السلام. السلام عليك يا رسول الله. السلام عليك يا نبي الله. السلام عليك يا حبيب الله. خلصنا وأجرنا والدينا وأستاذنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من النار ببركة نبيك سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع، وعمل لا يرفع، ودعاء لا يسمع، وقلب لا يخشع، ونفس لا تشبع، وعين لا تدمع، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا تقبل منا دعاءنا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا الله توبة نصوحا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا ولأجدادنا ولمشايخنا وشيوخنا ولجميع المؤمنين والمؤمنات من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم شيء لله لهم أجمعين عليهم الفاتحة. ورحمة الله، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. رب اغفر لي ولوالدي. آمين. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد. يا رب صل عليه وسلم. Yang terakhir, droeneuh ka trok keunoe u dayah, bék neuwoe ilée. Meunyoe gohlom neuyakin, ék neupeuseulamat droeneuh dan mak dan ayah droeneuh daripada apui neuraka Allah. Seulama mantong wéh-wéh até, hana yakin, hana teunang, yang bahwa kita telah selamat, maka jangan coba-coba pulang. Apapun yang terjadi, hadapi. Karena dunia hanya إن الله وملائكته يصلون